onye kubwatira ibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Magega ya televishoni y'Ensoko wikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simi gwitere namba yaitu yobonchurelia 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemera inde aso twanchira kobari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambi. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togenda se gazeti ya The Daily Nation aswago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego umuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koke butuko onye kubwatira ibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu.
chito murigiria bwigeta senigia Nsoko TV omorobiri Nsoko wakire no gusaba no kwigena kwanenga anosia sori mambi ya bono kwa bokire byali tukolire maitenga wachakire kuyarigania gochakeri tukuria gwa century ya bene ni maitenga litukuria rero emirobiri ya go bigete bino mwanchito murigiria no gusaba kwanenga ebe kego ikirana bwego chinga kishingo kwarigania somorobiri tunya tugusanga tunya tugusemania una butambe togotibenga ekinegeta seni nambe ya moke wanchira bino murigiria itomosi ose anosia sori kwanyara ko tuikera kwanyara ko gusanga kirengerero kyago na boigo twanyara to kwigwa erio giriago chiga gitogotibe ngase county Nyamire county ya Kisii nechi county Chelsea chitutanaine na watunyara sinsemo chiria chapang goika county ya Nairobi watunyara sinsemo cha Signet na bega somtanda to Facebook na tulimna Nsoko TV na YouTube twanyara tugusanga na eyamaseyemo mambe yabono tigango kwaninga bwakire Nsoko bwakire na tambiri tenda ndemo omorobire Nsoko bwakire ningo kekera ngusanga naye eyemo aseyemo Uya kigimo mwancho murigereri andonsia soberete gongo gokwaninga itongo mo church na irinde kwiranelinga na itanganoga ya nande nelitukolia kianda so mutienyo yo ikomi mwancho murigereri kinende keralire litukolia kianda ndibwate litukolia ya seikie yenga likoruguli litukuliane anana mono litukolia ramisi mwancho murigereri nga ya bweneire nyasawa tebire ngango nyale kanere already ogotebire ngobugima bwango nyale kanabure ubanire ubekire mirobiri yago yabweneire burungo mwancho murigereri kwa kwaro morembe kwa kware amaseseni nane na monongo bekare mirobiri yage nyare kabagego ikirana ningana yo monena nagotebire mambi yabono mwancho murigereri andonse soberete aigane Nsoko TV murobiri ne Nsoko bwakira na mono togotebinga kabena intwe una Diana agotebiri igotogo chaka nere sentangani yo murobiri bwe Nsoko bwakire tuachakire chinsa 12 chiabono mambi mwancho murigereri andonse soberete tumanye tenga wasokire sachinde kwachire korarigererige kogera rende ebitungo byo monene bya korangiri gochisi ketwani nero ya keliogi sikabu ngo iguchinyoni chikobuga rende bono rende na boranyore no ne mori yare na kwananga yaya nyirese baba egere rende timati ngombe romba bera arukwe ndobwateri tobaye tiwezera arukwe baba egoteba garende Tebe baba. Teba boigolende karalende baba rende rero yo nandumanye ngombe nibwate value sana gochia se bali bwato bwege no bwa maigeri yekindi amaine eyo engombe buli nere manyekanete ukini myakeli yakale muchio se ino to bwate mabere umware kurukwa abantu abataka na baikere chiturungi echi ngona chia chigocha kera chia chigocha rende chikaumira na ibuyu ndutu anyorete biri naga gotebiri chirita isano chirongoli yechibando etabwati sukari ichibando aitabwati sukari ngano nore ngororo ari baikere tekere suranje ari kubikwirungoli na mogo tete mwancho murigereri ande moneli etalia nino sentio nyango gotebinga togendere koba asubwamo nabura nago tebiri nyasawa tebiri ngonyare kanere mambi yabono biri byonsi ubegeta semirobiri yago bikirane nande litukolendegera ligo chaka ochake na intwega iga asumuro bilitu Nsoko bwakire Diana mambi neli tukubaga taba bantu bali biri bali free all day jitariki komi ngo mambi turi gochakasi obole bano gwatebire mambi turi free abantu aba otali ayo ka inchenginda ya turaba nore se jingatare nore se jingatare nore se jichain nore se jingatare mwancho murigereri andonse soberete ngo gatebinga gendera kubwatigeta seni kigeitogie Nsoko TV useke murumunte ase mtandao ali sesemo ya Facebook na bugotubwatia asoka lindo iguru kungugo to follow waikoro kwanyora bono mambiga kebatini gatubekire mbeo tigadero ndara mukwana lende ngakebati otubekire mbeo na kamura kana go ngatoldi babekire ngebyeni bitongo birora muri ko waikiroro kore gendo iguru kuwanja nuko like kira kwa like ri njuma atari beke birengera lindo iguru nga comment genda seseme ya YouTube na aro subscribe kira wa subscribe ri mwancho murige na nabo no gutoligererie kera gwatoligereire rende na nsabu gwatotebiri nga yo toligerete kuru mwancho murigereri Diana nabwo ate namba ye studio ngo gotebya le namba yuneriye ande ngo gotebya le ngikeliuga ni irigo kora elitwanyara ko batokobeka eclip kyago asembeo ngiti batu metigo rombya nyati bikogenda mbya chi no jengichietira bogo tuteinga ikiane ngiatigarite no maitingo hotera kolinta begete kwa kwangu ekwarenga ona Wednesday last Wednesday kama tengo kubekera ali Jumapili ngoga kweba
Nkeba lakini nabante yatinga D bado ninga yentogotera kuri gona mwanchi tumurigera yentura kubikire clip kya una butamita gotebanga nabo kwa libaga kwanyara kugusanga na itwe kwanyara kugotumanyia kero togotebanga ekero kubwata clip wako egakobaga 30 seconds kwanyara kotiya marietago bali ukwani go sekerengero kyago cha 60 gitken Soko TV totebanga twatebetenga tobera sinsemo kya nyingani uno mtaotewa Innocent ejiji semo kya masikani jirita take iribantu bamanyorora asobera to mwancho murigereri Diana agotebinga rende obe ase asararungi asokorolekana bya mwancho murigereri ndero yago oikaransa byega kwamanya goteba ningo nabego mwancho murigereri ana boko bikesimi yawe gabona butambe togotie kwanya ko gusangana itwe cingakishiribe ngotenga ase namba itu studio 078 marakabiri 6 maraga 5 na trineri namba yo moero 078 marakabiri 6 maraga 5 na trineri namba yo moero no ira wase TV yao no ira nsago boiga sisimi yao nabego tumekerengera rikao kwanya rago twa makwania abono mambi gwatro yo miro kwa motenga soa asomuro bire Soko bwakire twanyara togosange mambi biniga togoteba nabo tuteiboigo ali agendete kwene kiwasinsemo kiriyo libungana muna butonto gotinga etogo cyakira nyomba mwago twasase kinyoro togenda county tomenya wika serikali ikiagara byonsi na bigenete tumenyete na bikotaga twamenyanga ninki kigendete kwene kiwigo mwanchito muriria nakonyara kugusanga na ito konya kugusange kerengero kyago eritonyara togoskanae amo sinsemo chicha Facebook no tribune Soko TV wika YouTube no tribune Soko TV konyara kugutuma orua karwago nchekanje tegoteba oruaka use ujumbe twanyara togosange kerengero mambi abono mwanchito muriria cyakisindo cyemo surubege sugari ebabogete deria kirbogali babokire negati abari naro kiba tritiki mambi sana ndaranga asumtandao Innocent ndaranga bara bibare babokire ganga konya yo kubona ko baligia indoche Prince Nyachoti gagoteba rero kali kurumwa throwback Thursday abako inyuria mangana makora TBT asagoteba from county number 46 county number 46 niliye mwancho muliga iga nindoche Barnabas kebasoko rwa chinsemo chia doa Qatar asakale goteba go ikasobo nyamasibi igoteba tuko pamoja nindoche iga jeria kerubo oyukwarangelia agoronga TBT kurwa ngumbu manma Bahrain Kingdom go ika Ingakisi County na namona asagoteba ekinjurukia bwigurunga Kanyimbo Village na Bible baye Selieta Samuel Yongeli na ngina okurukumalia nongeli na aso omugako yokurukunga Ben na bana baye bakurukunga Macdiga na Macdotak na ndebo igona Brighton na bana bamwe abo bali bakurukunga asagoteba omusulbuge super moja Natasha Mcute na mashabiki wote amona Clinton Yundigi Diana Ndemo na Innocent Onyango watangazaji wote wa Soko TV monyore musimutwale mambingi mbiya mono on behalf ya Ralibons bale segita senieke goteba mbiya mono jeria kirubo ase ujumbe yao estomonerwa goteba estomonerwa kurwa kyo muchocho bwa kirubiya na Andrew Matunda Phyllis Nyangao nabo igata Gilsa Kimunteveli Nyogoti Lydia Nyaboke na Gladys Enyanya musolbwege susu na ando yokoroka okorokwa Selieta Dennis Kirandiga goteba igari chinsemo chena kuru City Salams Club wikaga chuba sobo asagoteba watching live mwancho muligero limbarikiwa Dennis Kuku pae kurwatasia goteba twabokire na kwani abantu bonsi ba ETT na ETT Songa na bali bago bagurwa sichisebo chikuru murega Nyagisai Ensoko igoro mbiya mono mbarikiwa Dennis pae Nindo chega igana ndo musulwi uswateba abayiga baboke sanjare ko malieta gaiga ko teba Diana Bindemo kwa bokiwe Innocent Yagari mbiyamono John Kebati Rogers Nyariki Jeria Kirubo Linet Mokogoti Bobiero Rosi Joshua Mbuya Tirimba Natasha Mcute Yobeshae Barnabas Kebaso na Bonventure Mobisa Ndochiga iganaro asina baiti studio jumeniga sinego swa ateben Soko bwakire ni amosmaina Kebati kurwa magwagwa watching live kwani ya mzee Daniel Sururu mama Pauline Kerbo wife Dolphin Ntabo na Nicole Morana abantu bonsi bageturi primary asante sana amosmaina Kebati tumetusimo mrumo abakibati lakini Kebati na chata tebe Soko bwakire kiran Dennis ekeyo musorubege su korana kuru City Salams Club gwika kachuba sitoni kondani namba itu studio na bego WhatsApp
ndochiraro mwabokire ku Dennis Kukupaya otiba wa korotisha twabokire biya tolime yo morobiri nsoko bwakire Ensoko TV. Asante sana nabego manchito muri ediango otibyanga inamba yetu studio reyo 078 marakabere 6 maragatano na tirinere namba yo moire kwa nyarko gusangana twatumire kerengerero ase nambi yeito nabo wikasinse mu kiye cya WhatsApp konyara boigo ko tumire ekerengerero kyao uruaka rwabo naboigo aga clip akutatebanga gatati steka nsoko beke simya oiga konyara gotiya mari tago naboigo ekerengerero kyao cyasegeta sengeito cinga kimne kigo murobiri nsoko bwakire twonyara togosanga naye eyemo aseyemo mwanchu muri Christopher Tandi agateba morning watch live from Chinsemo cha Burangi Kenyambi asagateba nigano mungino yo kurukunga Lydia Kirubo na bana Sheila Matiangi Muranga Mikaya na mamu mwabo kurukwa mamu mwabo na tatu mwabo abasagateba tuko pamoja hadi tamati Nindo JJS Kamura agateba bwakire nsoko mambingi ya kurunyumba mbyemono Patromeo mumanya agateba Diana and Innocent yo mumanyi na sporoye tiga imboki aba Elioto chakeli tuko machoka promise nyambugabu umuchokoro onyanchoka liali musiomanya mweya wiramani Helen onyanchwa na amashabiki ya Nsoko TV mambo yote asagateba obatulirabo nindo chege Calvin Nyagucha agateba bwakire buya kurwa aiga Michael Nkwanelia Joseph Chwea Joseph Chwea Calvin Nyagucha okwani Joseph Chwea kumuliginde timanye tigo se ikira no ali Bamara maisawa mwanchu muligiriri aiga na Nsoko TV mwanchu akona bakonyara kubago kugenda gutubwatia asomtandao akero gutubwatia bwa asomtandao na bakogenda kora chibice chito asenchira iye wikirano rende twakwana naye kera twakwane naye rende twaranga kitogo chakalituko na namo muna twagotebiri rero bagale bateba TBT Thursday babo ke bati bakabekire chibando chisambo mubuko na bakwinyora mangane na manyabuati oinche na begete mubuko bwe suruali eliye Kenyanza opopo kilitu ajerere school bakwinyora tiana ra gotebie tibitiane tiana ra rira toldia ra kwinyora kogenda desi school sagem Ilero ndo bande to komuli bidumo che school nebi sinya ko nyora ari ko siniki nero che school ngote yentongo miss etibiti nkomis na te banko igundere urere ngiba bakurera nkorere saguri etibiti eyune iri ya twagachire ne chikase ni cyane gere mbra ya ture konyora chinke cyago chinyinga sigitakoro kwa ngumbu ndo agirukire ngumbura kinembo gichora ngumbu America ugichora twaenda ngombwari twatenya Innocent chingo cyakagure twatenya njine chikase ni cyane kinanda liyo konyora umuronyo tu kibando kiraire umwago go chiyele twenda twabisa chingo kirigana ntwira na gotenya chigo ichora twagenda twaira nyeminto siri cyane twasombamo twensirimo ande twira nanto abugoli sekase ni anandi twira ande nyina machi bono rochi twagachire bakamwabo ekase ni ali kurukemma kemuma bwakira mwabake mu maichore ande twensina abo baide twasomete igora kini ne bono chi school cyari bona auto separate okonyoranga twagachira nyene kebuse ntukuwa matu arenge twagachira mara kiri squeeze no nyene gocha kuliamo nkoyo antu abeire busy bono ko kuminga ngikyabete wanshumuligiriri ni gwete Diana ukumiringa na ikereta abantu bagotara so wamo kare twali kuliro kalisaga twabwata bakabakorageresia bageni bagatwekera abantu bari bagochorwa bageni bajugo chomoji bate ungaye nako chakwata korageresia bageni korarisi babo mino korati ko korara waza korara korageresia bageni konyori privilege uji karasa saba bageni baroji ko barageresi tubugane gasira isana yali okorara rindi ngakimwa karari ngisira nyombe yemo yakirasi abana abantu bali bakoragera babwata mazikani bateba makosa sabe
Ai mwere tichindagira chiri chia kalentiru. Oro twigwitire ndike batiguburi arenga kwenda kumanya kera mabera kare tuwe mesa ingagiye mchenje guru kwa vakate kare tuwe mesa wajumuligiriri aigane Ensoko TV ndo chenya botobe comedian na bataba good morning Ensoko people mbiya mono twatabire naye no muntu gwe Ensoko nyabotobe the comedian aigane ndo cheno kumakulia bataba watching live kurwa chisemo cha musarwa nere no kumakuli mbiya mono se message yage mambi yabono ndo chiba go Dennis MC Dena tebanga Naivasha Karagita na my wife Yunia Kwamboka na my daughter good morning to you Dennis na waigo Paul Kebuke mwenyewe auteba kurwa nyango solitumbe wegesanere Paul Nyangalisi Matonyi nere Kibuse kya nyangoso wegesa village pamoja na my mom Winfrida Nyabuke Matonyi pamoja imiyomoroberio negatia barindo chibagende totuma ujumbe cyabo Victor Sabonsi magoto teba wifi ya South Migrango aine wifi ya yes Ensoko TV lakini nende igonde connected iga tinda ndiko kwasera kibati password ili kibatia nere wifi ya South Migrango nyandiwa Salam Club neri sasena umikio mto embusorengi ya Jared Rule Matureti onaribu Fredo Seko onaribu Victor Mondi miyenda shera ke mto Jackson Kinara Isaac Omweno mzai permanent Linet Makogoti Bubiero Douglas Ogega Charles Maturi Joseph Otieno omwanazi zilizopendwa Atambo Sekerario Josephat Umwega password Joshua Mbuyatirimba biochemist David Fay Abi royo mtoges deto toma ujumbe na bayigondo chiga akorokwa Belani aotebanga Ensoko bwakire ngokwania mashabiki onsi Ensoko TV mbiya mono mwancho muligiriri buna twagatebi go kwenda se mtandao watu bwati oro mtandao itagateba yo mone oyo kuru ku Facebook oyo ndo kuru ku YouTube na ande kwagenda ali sensemo yechi SMS abo gutomera SMS ese nambeli kwa igwada yana batebye kurunga 0788666663 ekera kwachira abo 0788 double ni minute ni ibere na ande double ni ande ni ibere yekara twateba double kwa manya ni gisare 0788 gisare isano na mo nande 63 ilikuwa manya nande ntutaite kumanya bali bagachori bachikuragire sia bageni na bali bagachori bachikuragire sia umurwe nande moto technique kia beterero bantu batariko bamo abantu ngai bagenda baburete TBT yairire umwana uminto yasobware sana Innocent totarachi gosoma njocho ujume nchirane chi video nchiroke batinaho chotobekira tianda gutira ringana rituri mwa muri ritukuri ya rero it's a TBT Thursday enekerere TBT Thursday bakoteba nga toganya chinga kichingia omanye gukora igento kirio taite gukora chinga kina chechi na ritukuri turi ya rero toganya chinga kichingia there is no perfect time moment time chinga kina chechi kora kilikega nero mwancho muligire toko gando mutumoko Diana li shabikiri tolikoro kungara liza real korona nyarita kwa gakonyora mu basokano asechinsemo chiri chia tasia lakini ayenyorete mu basokano yasechinsemo chia ruai na igetoro nere twalinge nere paka chinse chia magoroba akadagalia nyagitali kuru kuma malusi lakini ndekera bamwe getibicha na batete taumie tibobe tukumusabira Nyasaye mokonye anyoro ubugwenya bwabwango speed recovery yakwiruka ng'ingiti Ensoko neyemo Nyasaye rende numuya na bakore tugwanje kwaye raliza real Nyasaye tiga akoyo ubugwenya bwabwango pole sana ubugwenya bwabwango mete karoli shabikire komia na into tokomia chinkoro cheito mbiya mono omwanchu muliga tigatondo mutimo kutokoirana tukomagia magia Eye ni Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Ine
nuganetie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri uligene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Chengoro Gomingo Magara, Mintomas Manetinga Samabeta, Uganda Gorgeria and Soko TV, Oboroso, Womusi, and Soko Samata Magno. Kwarasire ansa maegelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Wanjito murigeria nechinga kichinde kusenga kiende nando tugoche kusangana ya masaya mwasense moyo kumanyaria gende tukwene kiwa kurwa sebinyoro beto kurwa sinyumba chito gikase serikali tonyara tugusangana naye kwanyara gukwimanya kuri ntugo cha kabene kurwa se county ya Kisii asomo na Alexina bitutu kurwa se kinyoro kiabo bomeroga nyanguruke egotoka se location ya nyangure ward ya Nyakoe nigeso kirina gusaba bokonyi bumwana ojojo rwalira se miaka emerong 3 asagote bamniganiga abiriga komosoke ochisiko nabego kumuirane nyomba kuri nigasabira bokonyi iri nyareka gukonywa no mwana ojo anyare kakuirwa sinyagitari manchito murigeria tigaturategerera enkwana yae Alexina bitutu tunyare tugosuka mutwe iga bana ba minto nimbwato mwana agaigorwarete kekara na manyorete na barenge biya agakina biya agaika gatika bera akarwara nkabangora muira nyagitari ngamuira marani
ngatangu orora akaigwa mario gotacha koba buya nkamoira taoni namobwene akabweni bwa tabwena buya bono ogochikoika katika bere akaringa kabona akarija kabisa akurara nse bono gonkomobogoria namosokia naende namoirania mpaka oikire bono ase abachokire amaote bono na echingi chiogo chikono komogwera timbwati bokonyi bondo bwensi igo ngendete kono komoturia ninchoria oyomo omorendete bono timbwati bokonyi bondo bwensi igo borema igoro bore munachite koremara nonye n'abantu bare babwate oborema na igo bara abange ase kenyoro nonye ne serikali yaitu enene nigo ebwate ogokonyi lakini abantu bari bakuramba bari bagoikara romba bari goikaima nonye noyo bwate nona agatoko omonto ndi bwensi obwate ogwancha okuya igo tokobasaba murigeria amabere y'omong'ina oyo momokonye komokonyora inchwa enju bakaga igo mokonye komoramonyora nonye enchera mokonye kerabe nebese kerabe nomotoriro kerabe nonye nagatoke keri okonyara komokonya mokonye oyo bwate ogwancha okuya serikali gaki togotara ng'a mwari gwanja serikali yaitu etomokonye nere ndakonyeke gakire ndi nere nari ararora ng'a ndochi nabo ndi n'abantu baminto chomurigereri muburaka oyomo tumati gosara muburaka usino mutakanwa oyomo nigo gosereri w'obugima bwaye n'omuntu oyomo oyotete kumuita ase chinsemo chirichia county ya Kisii nane mono asasabire abamate baye ne serikali kumukonya kumulinda nigo egotebekana omukagirwa oyo bwatetu n'abamate niga tebete elieta ly'omuntu oyo tometwe eliachigoita omutakano oyo mubaraka oyo mukuru w'ikinyoro kia mashauri gisaba kw'iwodi ya bombabe bunge ya Machogoro bwe county ya Kisii igasabira oburendi maga yo mukagiro yo mubuke ba kumusaga na bwo yokogende bafu urene yo mugaso chinse sano na ibere asakurete na gusaba bokonyi kurwasa abanyakenyoro abarenga matanga omuchiorange nkamanya konyora umuntu kurukuru maega yibafu ugocha timo manyiti ngumuburia ningo nguchikuligeria koboko kwa nkonyora uri n'umuyo tugachaka kumnyukanira guchanga swa nyumba gabo ngasiko murango naliya tenenire gaga uchaka kwirana ngatabuga nyumba ndi ngasokera murango uri mai ngachaka ukura abantu mbarengi para muno gabo asamatanga ndiya kumnyoka n'abantu bagachaka kumuminyoki bakamubwaterekera uburoche gari maiga yo mukagiro ikobeko byana abana kenyoro ababwato boro bonge ni gatebete oyo barengenere uyotogete koba omunyakenyoro abwase batebete yo batomete gukora obugimo bw'omusbat Hilda uyoro muburaka asa negative no ikonyora ni gare omusani oye nari twarenge komukuru Robert tukumuburi Robert yiningo akabate bitimo maitiri etalinde mu maite buna Robert yakuruku nari lyachaka gwakwa igesini yae kumbe Robert yuringo mwakira kare bakurisifu bakumuburinga yuri kumotenga tamagochaga igekirwa boge kase chaire nyinge ngongumerore bonere tamaite ngoyo igobwatiro diranto bakwenda bakanyora Robert yuno yose itoga igakururanda niyali na akamenyire mwanega yi na Robert yinera agochaka ko akoretwa kuburi buno maito yo kwerese goteba ni mu maite ndero na mumanya moisikondo kurukusharo ni kurubugirango mate ogembo kuchima sakuru kumubiri nero ntebi murete mwiterie kirubugocha iga moro kimwago na agateba ngakamureta akamutigira maigari semete ngano bate nini bandigirite bunangu nyobunchuka na isiko gai mutumete nga mutumeta ache kunta noyu mutumeta kara kumukwana no musani ono tokobera komo baka konyomenyete mwane gai magayani gabanyimbo kurugeteseni kyamagena na kinyabakirane tasayaiga nakabarusia abakagero abaiga asebono mubarako yiga sabiro borendi magayo gutwara obwoba bw'obugima bwaye na Robert irende serikali gachika baira magena akairu na DCI Kenyanya noyu akairu nyagitari musani untu anyako gosana nerenge gwetekera kuborigo so omuntu tumegete simyenga kumwakera atabanga ati nimbwate chibastia chibasi chinachire kumwakera rendo nyikimbwate deni ya itago charende mwaka nona sama boko ya serikali padara ntumera abantu kungita chabaka bono gamungu chikumwakera simyane turiko sona kurweli nanya komora ngusabe serikali buli mabwana ndo chebuli dangerous
tindo chingambure buye singincho nanyore kobande no bwabone kingocher mugaso igorobore ndindo chingabwane mburi buye. Kuripoti gitseni kiago na mbea mugi Ensoko TV kuru kinyoro kia mashauri gesaba kwe wadi ya Bombabe buga ya Machogo Barabwe kaunti ya Kisii. Ninche Dominic Onderi Nyabuto. Manjito murigiria tugotigana na roboti runa gusika mutwe nigo mugabana we county ya Nyamira amosinyaribo ritkorigora betega kora mu rubiri wokena na ebie woso kubikirwe gutwa kwa borokigwa bekikosi cyo boereri abaringe 200 asabetega kora nabo igogoteba buna nachikwenekia ingachi constituency chansase county ya Nyamira ngoche kire gutwara kiskuru cyo boereria iri aborokiwa banyara bagwe somye manjito murigiria tugotunyara roboti rura beturu kwariganirwa Noyo Minto Ishmael Mogere. Neri tuko ryomogoko n'umucengo asaborokiwe 200 abo babekirwa kigutwa na koegwa ti certificate magiga yugukora amaegero y'omutienyo yomo asechikosi cyo bwereribwa mangana ne chinchera chekerero. So I'm so grateful to the governor for allowing us to have this opportunity, and I'm going to introduce some few things that we did in our training. So we started 1 month. It has been 1 month down the line, and the team wanted you to know, and they wanted me to express their heartfelt gratefulness to you, because the skills that we emerged was not skills that could have been gotten anyhowly, because these skills that you have gotten is not just skills that you get it's a skill that you get in university for 4 years, but you got them in 1 month very accurately, very simply, and very profound. Umugabana we county ya Nyamira amosinyaribo uyekera nasomo yegoyo nigara umoroberio wokwegore sukuru egochekorwa maegerio yobwereribwa mangana ne chinchira chekerero abwase ahererabuna nigemeroberio yabekirwe guchekoenekia chibunge cyonsinye imiye county ya Nyamira guchego twara chire chiskuru echo. It is a historic occasion as we officially launch the Nyamira County ICT Hub, home of Digital Youth Empowerment Program. It's a bold step forward in transforming Nyamira County into a hub of digital innovation and skilled labor for local and global opportunities. We are committed to establishing ICT hub in all the 5 sub-counties. This will ensure our youth have access to these transformative opportunities. Komenta asenkwana yae nyariboni gatebire amaigeri ayo nigara chikokonya basaye konyora ubumanyigure chinchira chekerero na igogokonya basaye kweri kemeremo egetambukero kira chekoreta amaunchirerio imeye county ya Nyamira. This ICT hub is more than a training center. It is a beacon of hope and a center of excellence. It will promote digital literacy, foster entrepreneurship, and create job opportunities. This aligns with pillar number 3 of my manifesto on wealth and job creation. Korwa Ensoko TV, Erietariane Ishmael Mogere. Iri totigaritase county ya Nyamira umurikito Steven Mbunde nigato tebinga barwaniriri bakoriye birugo asechi ward au ime county ya Nyamira nigo bere ntema sakarabo barwaniriri abube bechi ward bune ya Nyansiongo niliya Nyamaiya niliya Kerenyo nigo bere ntema sakarabo gochia asamaga chogosesi chia bisi chirichi ethinete bocholi bwense ya Kenya na namono libakanyara kaba bawanchirwa bachikoba bakoriye chikura mwenje muliri Steven Mbunde una nago tebino ali ngasoro gongo rutiga toigwe orobotirwaye aseri tukoritangani iriyo kwirania masakara na barwaniriri biema awa sobo choryoboke bw'ekiwodi sato Nyamira nigo bachakarero kwirania masakara na inde wancherwa ase wodi ya Nyansiongo
inse yo Mosike Dennis Kebaso yukorwe chama ya UDA nigancherwa bene goche gotenena ekero aiwe certificate bene na gochake campaign yaye kero ali gonchokanana ase wode Nyansiongo asasa baba Nyansiongo komokoboko asa Marieta Dennis Kebaso Nyaribo oyo abaire gakora wode yase emyaka 5 neye 3 twasumbuliwa ase koti itukolia lero twabere cleared na IPC asoko enda koboli chikure ichie by election yere mutu ya Nyansiongo onsi twali koboli abantu baminto ngeringa bechi tokese ba exercise right yabo asoko choro umuntu uri batagete itukolia lero na litoko chake campaign ya ito na tutaingia kila bomba kila mlango kuhakikisha wananchi wanawakilishwa vizuri. Omoskechon oeri korwe kiama ya DP boigo nigo arenge aserombe yueyo ekero boigo ancherwa gocha gotenena erio kwene kinga boigo nkobare aserombe yo gocha kobori ekero gekyo asacha ke campaign bene leta ne nkoro kujono bayo eri inkobori ekero gokia obwe MCA wa Nyansiongo ward nindo no mogo kasiri tukolia lero kiagera sabari bono ya chakire. They are now very cleared officially by the IBC to contest as a candidate in the upcoming Nyansiongo ward by-election. And ngobori korwe chama cha Democratic Party of Kenya sabari egabone echagete officially. Na nyari konyora certificate yega elinde echegotorete robora bubwaitu Nyansiongo ward egati ya barwaneri boigo bane korwase ewodi ya Nyamayeme ya West Mogrange County ya Nyamira nigo boigo bancherwa gocha koboria na boigo cha campaign chabo bene omurwaneri korwa ODM Mosike Martin Kibore no motangani go ikaserombe yo ase boigo Mosike Richard Monyanja na boigo nerabe kama sakara se kyombe kya IBC nagati ya barwaneri bande babiri hababe kama sakarabo Marieta igonkoro ku Martin Kibore elieta lyo koboli chikura nyama ya ward igonkoro ku Kibore bora na bero no mogoko monene sana litukolia lero okoba twanyare koba cleared na IBC bono nimbate certificate na bere cleared olio bate certificate ena bakonga ngoro kiga na bere cleared coach koboli chikura chanyama ya ward tarehe 27 Mutinyuko Minomo 2025. Etangoro kwa Bivon Magare oyomo kwa baraibe chama ya ODM ase nsinyete ya gusi litukulia lere tuachire aso wakikishanga kiama ya ODM aliase ward ya Nyamaya tuanyore nominee candidate ase chama ya ODM Mheshimiwa Martin Kibore oyoro yomo wabalia asense ito ya Kenya bago chikubuli chikura kurase kiama ya ODM una Mheshimiwa tebire intubone kiama ya ODM ntole no bumaene ngaenere ngaki ya ito togochikonyora libaga yo kuira ekirugo kya Nyamaya ekyagera abantu banyamaya singa kintambe gesa Mheshimiwa Rengoro raralet babire batabwati mu MC Richard Munyanja. Ni ombi langu ya kwamba tunapoelekea katika uchaguzi mdogo katika ward ya Nyamaya ward, tunajua vyama kubwa na watu wengine wanatarajia kuangalia ni nini watakachopata kutoka Nyamaya. Ninaomba wakazi wa Nyamaya ya kwamba wakati huu ni wenu nyinyi wenyewe. Hakuna mtu yote atakayekuja kuambia tunataka mchague mtu fulani, lakini hii ni wakati wenu nyinyi wenyewe kuchagua kiongozi ambaye anayefaa katika kazi ya kurepresent katika county assembly ya Nyamira. Ase wodi ye Kerenyo nigo abarwaneri batatu babeka amasakarabo ankyo boigo abarwaneri bande mbachikobeka amasakarabo siwe kyombekyo ase ekyombekyo bachori ne chimbebe kyasabirenga nere biya omorembo bekwe kereye campaign chigendreta aso bachori obokeme ya Nyamira. Their campaigns start today. Actually, campaigns have started today on the 8th, and it will go on until 48 hours to the D-Day, the date of elections. Stephen Nyariki Mbunde, Ensoko TV, County ya Nyamira. Pia mono sana umusakito Stephen Nyariki Mbunde kurase county ya Nyamira kora chikambeni ngo chaka chiri cyabe nasobo choli buri oboke
rubono geroro Diana abakichikura bechinsemo chia Nyamaiya chinsemo chia Nyansiongo na Ekerenyo bono chinga kichirimu aganyeterende gochora abarayicheikire bono rende chianga chiabekiru chiomoyega lakini ne ringana ritu rya goteba rero ngatuganya tuganya chinga kigonga gitinga mbeso geti mapema bakanyara bagukwanira nga bagoteya abantu ngomitingo chine koryo burayo manyete bono igento keroro nkiringa abakichikura rende kongete nabo abande bagateba inchiti mayeto mwaki umuntu ndi wese okuriye kiro gagateba talinje natete kuri abakichikura bante betinje ngoreke sabe kirugo rende bono bali mwatebe tibasabe kirugo bachire babekira mameka buna Diana agotebiri na mono kwigure kurwase chinseme echo rende mwanchu muligiri na bokonyora libaga nande onyare ko bagokorora ng'imirubiria yabali barwaniriri bali bakuriye kirugo cy'uburai nchire kiura nyare ko bagokonyora koko bakwanira na mono rende umanya ng'imirubiria yaboniriri eyo ando nyore bune kyombekirikia IEBC obori ke bagotebanga no ekyombekiriya gichimbebe ekyo bachori ne chimbebe IEBC mbala sayinde ko beke mikakati nche abana abori abasainga na tebi gumete na abori gwa ngateba information tiga nyebeke buna na tebi gwa information ne na tebe tugali minga abasa emergency nguto cyanda muri nduno rwo kiwaka kura esoke mwake kura ate yabasainga esoke tubwaterende kure yo nintu torarenta moncholeri Diana se kurigereria ntoroche county ya Nairobi abakichikura belikiri origereria nsemo ya Mombasa abelikiri ogende se county ya Kisii na bokora abelikiri Machakos Nyamira nigo negwete ko bari 10 na nde igoro negwete Clinton ndige kerare gosoma mayiga igachinsa isatu cia butuko bari ngene ntingana Frida Kirubo bagateba ngoja bari gokoboringa ngiye ko ero mubaro ugusi adana moda se county ya Nyamira orense maete ngwana gwakakura kwana wakakura innocent ratika yu Nairobi ndo chanto bagetekura belikirie yani bari libwe mochimisano merongo kia amini libwe mochimisano na merongo kianda na batano na babere 1597 la munere aya Nyamira ni komibale bagichikure komibale na ndege ntumate beta subungano yebwe naroche bakorete nigo bari gotebanga county ya Nyamira nere bwatabarwaniriri bali bakuriye kirugo bari babiri ukuriye kirugo cy'uburayi bwenze urocha bakichikura twalikiri naba akichikura 10 negento kegendete umwanchu muligereri kurukungu kulikia bakichikura anne mononye turabwate kura yago gendo rumanye bali mona kubolinga nkento getegenda gento getotete komanya na boko gendoro elio nyar ko ba gokomanya ororenga kwelikiri ko bomwakie kura nande ekura yago eyokweliki nakyo chikwetume ko mwaka bwechiri bubere 2025 abalende innocent nonya tore maiga na Rakisi county nigo yabwate 312 county ya Nyamira egebwate abantu 10 Machakos 260 Mombasa 556 Nairobi nere county ya nene the capital city nero ne bwata barwaniri abangi aba belikiri abuna abasa agency bago chikoreta manchoreri obelikiri gensi na ubali bali bagwe sokia na kibono chirende chikaba tigango tigaturara roboti urunga kirende tikaire tenga tugochitwaro tebire asenchire wikerenda kine tigandorange sensemu ya kabiri studio mwanchu muligeria ndanso severete mambia bono to kubolinga ayerende kuru musae kwelikiri gochigwake kura mwaka bwechiri bubere 2025 na ibere nerwe nseme enene asengwana yabono mambio mwanchu muligeria asogote binga boyolianko aye kwelikiri gochikoba umwaki bwechikura ase chinseme chirende buna twagotebiri kera oku na kororanga ngole tora maonchiriri imense ya Kenya mwanchu muligili tokogenda busio nigondo chenga umuyega ole gokorekana sensememo sibakale goteba nigo umuyega buku gayana engusana na erese chinseme chimoga nigo gendrete kubira senseme ya North Mugiranga na mona segotebekana nigo umuyego yu obete goikeranwa nabagayani bakurukwa mediator na umuteneli bwe oyo mubwe bina asilitongo mataba gusimba bwatelitongo Diana asibale kogenda bachikuligiringa ki ebina bigokorekana ikorekana nga muchando nororo engusana na yalenga ase chinseme chuchi ya Nyamira asibakale gotebanga abantu baga
batiganĩtie obokonyi na nene mono liberera liroro maite ekera Vincent Munda ikiroro na bakonyara kwagota tebing eng'usanani yari ngase chinsemechi yeirira abagayani gochichoro ninki keroro tigango tore igoroboti rwa Vincent Munda asenchira yobikira no monchi murigirire tigato take this up todige kasumbeli na yango tutokororana koti gogojo oreri gukabisa na endo oreri mono na endo sokia mariga yo gokumia kubua kwale kogenda sa okugaya nuko gwanga asimokuru omogoseka Bernard Obae Omwansa nigago kore kibaga sekegambero gose judiciary ritongo lya Bosongo asagotegerera ebine gasoro namba 2 ere asensemo yae nigago segeta osonsorana gose mediation unenchera yamo yo kwigwania abantu ebuya bwoko kayana ekerange kyo ngbolina abantu igo bakwigwana bagenda kabaigwana ine lakini kero gwachira riri tongo lyarasugwa rigetembe amangana kobo igo kurwo gokurera ando yomo nabokonyora nabwete ando yomo igabwire lakini kero kogenda sense meyo kugaya na isika itokuruka somonu yo mukongwa ke na mediation iye ko bakonye kiagara abantu abakwira ndakabonsi bagoseka bagogete na amangana abaerire buya igina ginaretera abantu baituga iga ekerenyo komenta nayo nigatebire abantu bonsi barigiye gotegererwa mo nabagambi abikunyalekana mogenda asaba gakabikinyuru abikunyalekana mogenda ase mediation na aba bonsi biba beire recognized ne rijiko lieto linene dokuruka the constitution under article 159 sabbatical 2 cha ama C omokonyi wo mu county commissioner Nyamira North Simon Osumba nigo nera egenire buna amagiri yakorekana se chobisyae nachiko bayengencho mono gochasa bagambi eliko manyabuna bakora na kugaya namangana yegenga anene mono buna gosonsora nebina bire byabali bakubunendemero ebi byabeire binga mono. And we expect that after this training machifu wetu watakuwa wamekuwa empowered namna ya kusuluhisha kesi ndizo tusiwe tunapeleka makesi yote kule kotini, yani ile alternative dispute resolution, kwa sababu katika hii sehemu tuko na changamoto kuhusu kesi ya mashamba ambazo zimechukua muda mrefu, na vile vile pia kuna makesi mengine madogo madogo zile za kifamilia. Abagambi nabo igabakonyi babo 45 abakonyi bo mu commission yo bane kurwase division nye Nyamira North ejo kirekerenyo mawawa kiabanyoru amona nyamusi na barubomba ikirana asomo yegoyu mbakwanira amangana ya masomo moto y'iki secondary gose TVET abo asabagambi basegetru kwene kebuna basemirie kegoriye kekanyora kisemi nonyoboremeru bwe kibese bokororekana. Dr. Were Momanyi no principal se school yo bobundi ya Burabu reni gatebire chikosi cha TVET nigo chiko abana chinguru wetenenera egento boy gatebire buna kero mwana naboneta ko bebundi ese chinkakitwa ikire boniga amaene nko batebie ense yaito etaita abantu bakoreto bobundi abantu bakoreto bobundi ibabwate efaida asa nene buna egente getangani akwenyorera mapato bwango ekiara yo bubundi boli bwaye igakwenyorera kwerika ero monyene so bwango kubwago chikoganyariku buna bone gasi yaborire naende igakonyara gosuka gochigoro. Dr. Were kaga sene gwa kireko kochisemi nigatebiri abagambi bateneneke gimana kwanekya kero umwana ikire skuru eliko gusweria abagambi gasi unagokya nebikore biri byoboke bagase binyoro ekero umwana akoreta masomo maya igagotua igakorusi insecurity bosobo salia asekenyoro ekiagerekera nyoru bobundi obo gose skiriye igakogenda gukora gasi yaye tariko nyagotoka isikoga iganya kubanga ibintu bibe igonko batebye segesongo. There is a relationship between insecurity na education standard year location. Ehatike ntangani nabogeria yemia ya 59 yeri chikolia Kenya nigikwirania chinkuru asabanto abo asabagambi bali mutukolira abagambi nigo baboligo batumeka ichiko bwikiranu ekero bakogaya namangana yegenga. Vincent Munda, Ensoko TV, Ekerenyo, Noti Mugirango.
Manjito murigeria tugusika mutwe nigo gati ya baraikuru asorongoro wa county ya Kisii baboriria abasayi wesokia na kubwate kura kinga kitoro cy'ekyombe kiriage obachori n'ikimbe bikia IEBC kigenderete gukwanira igoro yobo tatibo gendete gukorekana koranga abantu bawuchwa kachukura gusembaringa babere bakwirike bachwa kachukura kurwa chi county manjito murigeria nigo baboriwe kweneke binango bwata barikura nabachiko komosira umuske Fred Matiangi asiganga yayo kuri Burayi obone bwensi ya Kenya. Ikura nkubwa tukire oje ajakatare 9 umutienyi uyu. Abantu baminto abana bali babwate bibani. Bagenda ali disirogoro no IPCR babwate kikura nalitora atonyere. Abantu bali bagende isiko bakabwate kikura isiko. Bayirane babwate kikura elinde nalyo abantu muchache muranyo likikule kimugona kubuli emwigwe bantu muirane kyo moiso abagusi igotole namba inye asekei aiga somo sigisi akorwali usingizu county obwate kikura 632 iga sito otobwate kikura 686 otobwate kikura 1044 ekera abantu babo tengo mugusita isainike okoboli oborai igonto ndorwechecheligwa state house yagajuma hata entu no abangina baminto amubegetega iga mogende nainwe ekero 2027 tale 9 omutienyo 8 ekero minto Fred Okengo Matiangi atangazi rune president ya Kenya tuanzi tobekere Matiangi kikura koro kianga makoko onye Kenya yanjire nindu tokwanga abagusi bali bakumulie bigocha ngama Matiangi ngayari onyenye kinda na baba mulebu ya muchache ingi tokona gutakira Matiangi ga kazoka ujiziko intu tigato tigareka abangina mwego yari bolere abagaka mwego yari bolere aba muramo mukuru kujenzi ni nwa bangi mwego yari bolere nje moye na mutanga kuita moye Matiangi yegwa Kisii Central Ward 2022 mukambeka asigetange negori 2027 ninso nyasaye karanje tindigo chimangana manke nari kubasabege nteke mogioka chikuranchi gendrete kubwatwa abantu baminto mosoke andonsi asemure abana bali bayikire myaka kubwata chikura basoka asobonge babwate chikura erinde kurwabo to support yo mugusio itukurukunga Fred Okengo Matiangi 2027 mbalenga bako bagenderete kumusabira bali mugenderete kumusabira ndo rasama goko tigato musabire ne bakabwate segiana na tinigo omwana oyo inja amolite bune director ya environment igobon kucharo sainye meremo acho buchumbe ai tuikase aba kurangirwa mayo kwa chini no tole patia emo eri paga patia piri pijamono Manjito murigeria na radio agendete korikana kurwase county eri ya Kisii kinga kyabaraye babete bawikirana kyogora somo yigabwa matanga kulinde mnatoro cy'abasaye mbaga saine kubori bwanga besokia sobonge babe bakubwata ekureria tmitino sente kwa bwatire yawe kuro Nairobi aki Diana kwa mocheire mambi yabono onanga kwa mbulinga nubwato moyo buguchiko akana andu mwaka bwechiri ubere 20 na isano na ibere Diana tamanye tibune kule gwako Diana kera gwachira asegetuo asekurere egwako nakyo gwake ekura ekonwo kwa gwaka iga gwata bagwakire kura gosenga kyoga ino sende metoka itina na gwaka kura tebi umwaka ntagite kura 2017 so naringe school 2019 kana kole school na rochi chikura chikoli kwa 2021 2022 nonje no narenge debegali intene nangiga nonje nari kurikia abantu bake nanje na inachietaronga akikura okay mwanchu muligeli otabire na agetekura kombuli alengerende nindoje Geoffrey Mashu misiani agataba nigali chinsemo chia Nakuru London nere chinsemo chia Nakuru agataba noale Benjamin umwana o Thomas kurwa SSM ili kurukunga bo basi boigesa village with my lovely wife Damakli kwamboka pamoja na watoi Lewanson na Giana use Giana warauke wote akimwara ntomere chi pronunciation ye
Good morning from Nairobi, Ruben Center, na my wife Dorika Kirubu. My beloved son, Carlton Tirimba, uyu Nakuru kunga Joshua Mbuya Tirimba. Frederick Ogemboi Kiraigana rawateba, good morning from Nakuru, massive. Asagoteba well represented. Na ndagoteba nsoko bwakire Gladys Enyanya kurwa ensemo ya Bokera Umoja Salam Club bwakire na namono nindoche Hilary Musioma kurwa Kangemi goika lyo manga keroka ime igagoteba nigare ime yomurubelio bwensoko bwakire ndoche boigo kirandeni seki umusubwe sukura nsemo ya WhatsApp otebanga kurwa Nakuru Salam Club kwikaga chiba seito watching live na boigo nere Dominic Marube kutoka Nairobi South South B niko Tionden na begondo che Dennis Kukupai gaiga utumire clip kyae tonyare togo kubikira ekero togo chia kogende break na begondo cha se umtanda ito Facebook ando che na baramoto mete ujumbe na se namba ito studio tiganchakire enamba ye studio na libatari goti ndari ko baiba awotebanga Heroen Soko. Hello to you Alfred Dombeo kurwa Kangemi twabokire biyana kwaniria tandi kurwa Burangi page na hobarangu bonsi naganirie naganirie omu wa Samuel amatemu amaya kagitina na amatemu ikire aborokiwa ba grade isanto teba isano nemo baro bago kora bagende senior secondary school matemwe matanga ni bago chigosiora bali grade ya bakonda grade 9 kagerete sichi school chirwa teba senior secondary school na ninga kiya matemu abana bagendete kwirobeli ninga kirito gwa kamasabo yakora abana somwa ko mugima babere Diana bakaba bagosoma bono lende chinga kichuo chikotemu chikiranira ogotemu bagotemu ngoligo chikoba koko bakonya kogenda busio tali ogotemu kura asobube na andonsies muri abana bali mogendete ko soma se school togoteba success mwana onde bwensi ogendete ko soma togoteba success unyara ka bakonyora keli kibwenerete na namono lende tubasa kubeko buli moro Bernard Ununga goteba morning viongozi from Minnesota Kawangware niko ndani kama kawa ni Bernard OTV we nindo chegaiga onderi Dominic onu musakito goteba nigagenda totobwati Bonventure mubisa ensoko bwakire Bonvas mubisa aka Bonventure mubisa kurwa chinsemo Shakiru goteba no alime yumurobelio lameke umaliba nando yumanyakante selieta Bluetooth senior kurwa marani wochi agoteba is watching Bismarck mukwa nando yumanyakanta asilieta a protector senior agoteba delegate kurwa Kisi Getembe Nubia niko ndani na my beloved wife Sharon and my son Eugene, my daughter Gabriela and my daddy Ateka kwana kurangiri daddy kwana kurangiri mwago mino daddy Gerald Getebu yaige daddy okay tata manyete buya sana aigani ndocho musulwige suswala taba watching live kurwa Nakuru City Salams Club nande nabondo chenga nabangi baleo Honorable Victor umundo miyenda gota following me present from Kilimani tuko pamoja hadi mwisho mbiya mono Victor umundo miyenda kuruchinseme chichi ya Kilimani aigani Nsoko TV mwancho muligili murubeli nensoko bwakire ndocho goteba good morning Nsoko TV wakire mimi ni mtumishi wa Mungu. I'm watching live from Matongo TTC with my wife Lydia Kwamoka kurase county area ya Nyamira abega sumtande to Facebook ndo chao tebanga nere MC Deno na Ivasha Karagita na my wife Yunia Kwamoka na my daughter good morning to you na baigo ensuria maitando chinere na tumitega gatebanga good morning no ara somo robirian soko bwakire na baigo Zainab Mongina nera goteben soko bwakire nkwanerie Innocent Onyango na nchirembe ya mona sama igago Zainabu no ninche nabondaro kwa budala na baigo Eriko Sorate bangakoro kiomburitaro bwakire bya no are meyo morobirio ensoko bwakire nigati abari bago tsangana into somtanda Facebook namba oire Douglas out banga bwakire bya tokwera na sensemo go sensa ya mere busyo oncho muligeli tonyara kabatogo kwana nande tuligerelie ase ali se chigazeti bagateba ensendere busyo tali ensemo ensendere busyo na linando mwancho muligeli tokonyara kabatogo so ase chigazeti tonyara kabatogo kwana ali aroro nande namono togo tebigendera kubwati Nsoko TV so mtandao Facebook YouTube nande nabugotoma message yao
Samarieta nango Mbarikiwa Dennis Kukupai no ontegerete bono mambia Soko TV bwakire na Diana na Innocent ngo bakwani asemutegerete abu ensoko ngambia mole na kwani Dominic Onderi muria gutubekire misa Jumapili twategerera buya na kwani abatangazaji bonse b'Ensoko TV na mwane bonse pi n'abantu bonse baomeroga Nyagisai ari titimate na bakwanire umwaka Zakaria miega na moira megabono mambia. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi copy machine solutions bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobonchoreria rigurito neriokokera nigotogokobera ekero kwagurire nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati y'umuco Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakire simi ase namba 0700259909. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchureria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchureria 0788666662. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunga tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagoisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo aserigurire inse ikaseduka ya Ouru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Ouru Superstores yonyole vintevi.
Nugari tiko korubwa gachoba nene gusoboke. Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao. Gochakere byoboroso wikebye kirama. Nkoni tole chichuma nemesumari. Amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate. Nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aserigo lyora ikerie. Nigotogotoke nsemo ya tente umuchunyamira. Samange tuakerisi nigotire namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori. Iga Noviki Hardware ego tukariga tente. Uko bariga ni mwensi asa Magoria Rings. Nyagatani ubutamero chinga kichoborere korende tarikire nyagatani erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguru utatiga Akasims Hospital nigo tubwata nyagatani bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine chekerero obokali bwito nubwichinsemero ngebere nanye nkubara tole Nkwakatura x-ray, nkugwani tura maiso, amaino, amauga, nomogongo. Ngokonya tura bangina kuibura na kurobeli uruiburu. Ngokora tule ultrasound. Ntubuate ICU, HDU, NICU. Ntubuate pediatric services. Ntubuate gynecologist. Ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo. Ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tokotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina Asamange Akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chumuligeli nense ya mo ya bono mambia nigo bono ngo kwaligania a sense mili chigazeti chitaika isano isato chetire bono mambia nande mwanchumuligeli kalingo tebinga tigango to chakine gazeti ya The Standard asendo chega igabakale gotebanga inkige kogera Kalonzo Steven Musyoka alebono ne rumwana siaso ganeri mono asbagoteba asichinga kiechimoniga kanetwe na ne mono gotebekana omuntu taliko bagakorosi birengera libiyaye asobwango agachecheliwa nande paka kaiwelie taliko rukunga watermelon lakini asbono iga Kalonzo Musyoka nigo nande airanire asense melia siasa gotebekana niga bwate ekebungo yoko iro muntu ragende ase ensemeli ya State House umwaka bw'ikirubere 2025 asabagoteba omurai bwense Dr. William Ruto na bali asensemeli yo kwamerelia serikali nigo barochenga umurai yo yubwe kyama kya Wiper niga bwate ekebungo yokoira onde bwensi ase amagachokose ase okoire kirogo ky'uburai bwense umwaka bw'ikirubere 2025 na radayana asobwango iga oyore omokonyi bumurai bwense Professor Kithure Kindiki ogatebanga umusike Kalonzo Musyoka
nagendete kuna korigie enchira komwebereria ari usemba igwane nere elia nyare koba gakora gose na nyare koba gagosoa sense meli yabo eri barore gusemba rosia serikali timanye tinga ase chingwane ichigendrete ayo mwancho murigereri eraisa kobanga Kalonzo Musyoka kaliti kuri harero chire ase meli ya yo muraibwense kero kibara mworoche nilibori ekera togendete kuna kuligiria yale sechi gazeti na baso ase page ya 5-3 ase gazeti ya The Standard yo nyariko bago yasomera mugano yo asenjere wikira nindo chega iganande ase page ntangani bagatebanga JKIA yabeire bono ase ensemeli kubwatanirwa asogwetia amariogo yogotindia anene mono elio amariogo yogotindia asilieta cocaine ase bono chimbaratero chigendete kubwatigwa nasi kirigia tebire nga numbo tutukanu bwo korokinga ki amariogo kali gwetigwa asigetie kigia JKIA bagoteba nigo bone CCTV yanyarikoba gekobu footage gose echibicha chi CCTV cha sokigwe abwesi cha mubwataniri omokonyi bwo waziri oyomo asaga tebekana niga kali gokonya bali bakonyara koba bagakora igintu ikurukwa wetie amariogo yobutindi gwetira asigetie kigie chindege gia JKIA asigentu batebire gento kiare kiniririberera ime ya serikali na namono gento kirire sensengi makorora ensi ya Kenya buna nigo yabeire umurangwa bwo gwetelia amariogo ayo na ndege ntubatebanga egento kia chagete buna enchera yemoyo gwasioli omuchandora asegeti kia airport ya JKIA bono nigo kia beire genteke nene na namono giasoire ase obogatagati bwa siasa sekale korekananga sensemo yobulendi nigo bono yabwataniwe no bututukanu na nde bakale goteba nigo bono gosogwa sioli gwa kwengane yu ya amariogo yogotindia kali gwetigwa segeti ya JKIA kianyare ko bagegwa sioli amalieta manene y'abantu bali bakubwatanirwa n'abaraigeta ase serikali nabo igese bakale goteba nigo ya orokiri bono nga chinse kirikire isiko nigo chia chakire ko bachigo twaro bwoba gokora ubuiruki bwa bw'echindege gocha asense ya Kenya nemono kiswagoteba nga nigo bono engane yu yogwetigwa cocaine nabo yaretire muchando nabo gosoma umugano USA page ya 5 narimo na 5 kabere ase gazeti ya The Standard nabo goma nchito muri yetu gocha ase gazeti ya The Daily Nation page yo ntangani amangana mamwa agoteba kumera na kumuraiwensi ya Kenya na senator guse former senator Gideon Moi banyate bakumera na asiense mochiria chia State House asibaote baninga omuraibwensi ya Kenya abetiga kumotebia tachiko bolio obose gustachiko bolia oburayo bobochorio bokasiense mochiria chia chimetei agatebanga omuraibwensi akamobolia abeka gutigera umubwatani bw'ikyama kia UDA abega koenda ase ekeroge kikolende nigo babete bakumera na sabangi bagoteba buna usiano yabo tiarengengia egati omuraibwensi ya Kenya na Gideon Moi kolende babete bakumerana ase bagoteba buna nenchira ya moyo chukene kia bunangu cha bari kubwaterana ase obokoreri bwe serikali ase gazeti ya The Daily Nation yote babuna omuraibwensi ya Kenya na betega kumuriga chinchira chinyinge asoko mwakere simi na bayiga kumutumira ujumbe kurende Gideon Moi tachitu kwanchira na kumerana kwabo kurende akabaka kwanchira nangambanyare bakumera sinsemo chinyomba y'uburai asibanya teba gusanga aya masaye mu mwanchito murigiria nonyorera mangana ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 umanyinga na aliya yarenge gusangu no muraibwensi ya Kenya na Gideon Moi Nchumuriria page ya kabere mugano ni gororo agoteba nigo umungwano yomo asilieta Kennedy Mondi agoteba nigo kilia kuinyura buna mutinyu gatatu bu mwaka bw'ikiri 2023 kera obo abasaye basogete ebara bagenzi guchikorobekana na buna agetulisa siasa kale goteba niga gendrete kubwenia chingoma chiria nyorete gwetania kurwa asilisa siria agetu na namono gagoteba litukelio niga sogete isiko na guchikogora endagera ya magoroba kekogera kera ukurubikana gukwarenge tachieti kogende mere muri tukeli Diana na nana mono ni gabwata maigelio yobunyagitari gosegari clinic officer asagoteba litukulia nigolia chagete kawaida kaira na nyumba agategerera keika magoroba gasoka ninyaruka yaye kare numusani yo guchikogora endagera ya magoroba kulinda karra abasacha babere babegete chianga chitaringe cy'abasigari
kurende babwate Land Cruiser abo bamwagete mbunda ni risasi riri kanyara koba kali ku mwaka asige kubarakini senye nchabwata maigeli oteba yoburwalia akarangilia umusani oya kanyara koba ko musibira eyangase egekubakia yegento kirete gokeya ogoitera gosogoita kwa manyinga na namono nigaya kwane taya busiweke gambero asali kurwa kiligotebekana oroboti rwaye na nobono oborori bwaye ngakia nyarta koba gakonyoro muchando yuni gago kwane taya asike gambere kemo chinsemo chia Kisumu nigoteba nigoli sasilio dia sote na gosoa sama aye na ndagoteba nga naso wancha kwanya sae ditaigete asengoro yane na ne kararanse igento kireterende akanyara koba gakonywa na bwango so bwango asagoteba abasacha 14 nigo bachete na gochase gitanda kiaye lakini noyo mubwe konyarite koba gakwimanyekania serieta na nigo baganetie risasiriri yagetwe abasacha ubachita sigitanda kiaye kyanyagitali mwanchu muri nabo kumanyambare bya barenge nkike batete kobisa na umugano yinigore se gazeti ya The Standard page ya kabiro mwanchu muri nabego tugo chaze gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na kabiri mukwaniriri gore yamangana DNA asabanchani babiri babete bagwanchana umakoriwe kiribubere 200 ne kiribubere 200 nomo ase agotebe karamuna nigo umusubati yomo abetega kwancha umusacho yomo bakanyara bakonyoro mwana musubati yakagenda kamuyirie loan ya 1 million gusiba chakire 10 million umusacho yachiko chakire biasara kurende ekero anyoro mwana umusubati oyo umusacho yakabaka gutama asinsemi cha Nairobi kurende kigambiro niko kyamutebire buna umusacho yabega kumwa 280,500 kero motienye abega ko lendero mwana bune upkeep iriyo mwana nonyo mugako yekagoteba nga umwana uritari oyo kero ko 10 million gwanyoliro mwanji ko 10 million chiko ko ya usine biasara guchakira ohonyoli kwanyoli mwanyoli da mwanamo ero mwanyoro mwana nando kanire mwana otalione maybe noyo monto mwao kolende ekyo gambero kya motebi abega gwakana kibese 10 million ase kero motinyara abega kwena na 208,500 chap kipuyo mwana oyo manchito muri nyonyoro mugano oyo ase egazeti ya The Nation page ya 5 na kabere wancho muri Diana okwanera igoro yenka na nemo ngaki muchando yo bwo gukora gento ikari kurukungo kwasegesana korasa manyinganga mwana oyo nabwate kenyinga kiane UDN results igaigasega ezeti ya The Standard page ya 3 ni bateba inyaroke yamo nigo yamo seliringi na uyuro mutakanwa kurwa enka yabo na koira emali gose enibo eliatige tunaise aswagateba tatu mwaburi kurunga Samuel Githai ya Kibia nigo alinko mo lecturer oyonyalta kabaga kuritaya kurwa se University ya Nairobi na nigo banyomane tena ngina oyukuru ku Margaret heta umwaka bwiriwe mu chimikianda 90 noyomo na nigo bono ekera umwanyoleto umwana yoyomo na omwelio nigo banyolto umwana kurunga Bilia Wanjiku na ndeni gabwate aba enibo yobolemo nabwate kibese kya yalinge asebengiye ya mekorukunga Family Bank na namono KCB nonye cooperative na nigo balenge esegentu giliote banga babwato bolemo asichinsemo kya committee na namono asichinsemo kiri kya Longo Not Kijabe naboigo nigo babwate elieta ene familia yamo lakini ndende umwaka bwekiri bubere 15 na ibere mwana oyoye akanyara ko baga kubeke kina busi wike gambero nagoteba nigatigeretwe nibe inaise asikiria tebekanire bono nigaseliringina kurwa ase enibo yaise nabwo somero mugano USA page ya 3 Diana michando nirese chinga michando nirese chinga njana kobora nande different nanyora ngateri kubuyekana nande ndochenga no tuganye to mu wakili itonye gago ikonya tago ikomwa nchumurigiri kera turegore simi tukwanere igoro yenibeli itutubwate kulikira turabana baite nibo yabo ngaki tukulikira abana baito egere mata abantu gusi no bwata mali abo begete ubwatete itodidi ntutete yotatebia sare rero ntutagete yotebenga nimbwato buri mase geto tangase segeta se ya wogo tebaiga ibintu bya nembwate nindo bereti irabanya sawo korangeri bono iga ibintu bya umbu yo bibegete nabo kurwe kerengera likiaga so mtandao Facebook alia sensemo ya YouTube nabo tebalende nga
ng'akiere ekogera chiamate chinyinge nigo chikonyora omochando ng'aki chiwili chikoliku ng'aki ewili era base goikenga kiendo onyore yakoreki yakanirwa bosi bw'ekegambero ng'aki efamily ekera yatwarire obotutukanu bwo goteba gente gengerikiri ng'aki ekoba igo rendo mwanchu muri nabo gwesomera omwana oyu ase page ya gatatu ye gazeti ya The Standard sibakare goteba ng'a omuswati oyu aseriri ng'ina orwa senka yabo nande ng'ina nigaro omuswati omotakano magara yo goichanya sana nulia mugako yasirire nabego mwanchi murigeria togocha se gazeti ya The Daily Nation page ya kianda msendinto abeto kwanere igoro ya makabeso yensi ya Kenya ningarorekero mwachite gaigana kwa bwate interview no muskema nduku mwabete mu kwanere igoro ya makabeso yensi ya Kenya amo mugakwanera igoro ya Kenya pipeline gaiga bono ase gazeti ya The Daily Nation ngukwanere igoro ya makabeso mitingo mwanchito murigeria ombwate bya igoto bwate 95 billion cyabete chigo sabo guchakira May tariki yemo omwaka oyo wikira August 31st. Okay. August 31st madini ya US pia 95 billion. Na ino motinyi toilet. Okay. Korwa May 1st ngagitino motinyi May emetienyi. May 1st wika 2025 wa makabeso igare 95 billion astoko manyingwanga gwikira boni gensi ya Kenya. Igebwata makabeso 12 trillion. Astoko manyingwanga keretagika kere sekunde ensi ya Kenya gutwarira deni asitoroche treasury aboli gwekera abega kwenana abega kwenana ndebe botumeke bwechi besabuna bogokorwa abega kwena uchas parliament yabage kurigeria asibego tukumanyiwa nga 32 billion efrawa egosaba within 4 months in 4 new facilities agotebanga ogosabu koni gogokolne National Treasury Cabinet Secretary John Mbadi igatebringa 12 trillion yechishabere chigosabu ensi ya Kenya wikeri gibune guchiakana asukumanyiwa ndagotebina ensi ya Kenya egokora amakabesae uchakiro mwaka olia 2025 May 2025 baka 31st August oteba 95.5 billion nabayigo October chitariki 7 gosi chitariki sana na ibere 2025 na ronja abetike gusaba chibese nabayigo elonere basabete ya 23.9 billion egosabu eronkero mutienyi 776.6 million per day 539,321 buna bagoteba yangirore 23.9 billion per month 7,076.6 million per day 539,321,000 per minute na 8,988 per second within 4 month period chibe si chos pigo chibeka na makabeso spina chiko cha 12 trillion 12 trillion igobunense kobara bunego koranga punaka second kagenda iga ikabeso ime pune second second na ere kobeki minute aga kabeso ngali kabeso chiaza ne 1 hour amakabeso mwatego kabesa taliye nyenchembe liswali ndiringa oseli boli kiro monta kuboli amakabesa atokobogolia ngo yakorera tulemeremerie intended gosaka genda seme buko y'abantu twaro cyumuko y'abakenyi kuruswa twaro cyumugano yo mo kurwa sense ya DRC Congo asoyo kabero murayi bwense yo Joseph Kabila twaro cyegeti gubosyo bwekegambero nakonyara kabaga gosibwa ekesibo kiwo ubugima asegatebekana nigo anyalite koba kakwa busense yuna ko yeuro butene ngubwaye kiregento kilikia rengoro na mono agatebekana lende takwiguru ikorunga economic crimes yani ese bintu biri abantu bagokora ng'ebintu mbiro byuko misi go sebitali gokorekana burunge kwanyoranga mono ya letiro muchando lendo mwanchu murigereria naboroche ng'akia makabesa ayuare kwanyori njire ndaye tugo yakana gekora bona aye mata makabesa ina yabakenya makabesa na yaito amba kabesa ina yaito kwanyori koma kigwanga cabinet secretary of treasury John Mbadi igatebigunga abega kwena na machiko buna aje makabesa ayo agokoru chikose chiloni echo
na ndatebe nkichi akorire aiki ase parliament asto amanyuga 2 of the 4 loans chichabiri chigo sabwe chigo chigwakana in US dollars echinde in euros chibe chikolenta interest baka marietane na makong EGN twaroche loan ya SGR igetange kireli ya SGR ikiagache tu yarenge chibes chimbo sana chinyinge Diana ya change tigo bagateba chibes chichi yaoniwe yani yaoniwe ago change go chia sechi ni gere nyara kabage gwaka nande sekelia mu waziri bwe chibes go seke gancha giense musike John Mbadi atebetenga asogo change na kona konyara kabage kwa ina ngo chia asense ya China kuyegole roni eyo nigobone yo chikobage go keye kerengo kilikenya yali chigwakana mate konyoro libu nabono iga wachire ebengi kwa bugoire loan million ya yamo nande wachire kwa lero ebintu bya ombira ababurunge kwaira ne loan yali kwa bugore tinole sako wotage tonyore siringi 1100 kurwe sako kwagenda gwatebie sako yaya nonye kindeiga nimbwate loan ebengi ya KCB bagatebe boni ngento gokora nakwa na KCB tali go minute ngan KCB ose nimbwate bengi gete na bego toka nubwate loan nonye nebengi kurubuke bati abalende ke bati ara samanga na ijibengi kora mu Rusio kwagenda ororo kwateba tawate makabesa yani rende ngebengi kurubuke bati nate bagora Rusio kebeti ke batata gotara mate ke bati rende ngabwate kebeti ndira kira machiko begererie telio bateba ngekero konyoro muko oigogete usaga ndo kaliko muko komogaka karisko manyeta bwatiende pero nara uyuke bati igogete chibese ngokwana chire bagateba chibese ngokwana chire gintu kitali gokwana nibi bagateba chibese ngokwana chire igintu kitali kwana ninibo igabono kibationye kabwate chibese taranyore nibi mwanchu muligerende na kinare gotebi kwa makonyora wachire bone totebe ebengi yekuruke bati kwa bugori tiemi ebengi yekuruke bati okay nje na atumika tinda timoje ko munsi kwoti tebe ebengi yekuruke okay achwe taya bora kiko gambo moto taliaga honest kwanda kwa bugori milioni ya modayana kwagenda no tagete bono kwanda kubugoria chibesa kurwe bengi kuruku toldi kweka toldi US ake yaye kuruku toldi omanya gotebya igonta getengore bengi eri amini roni eri bengi kuru yere se account ya kibati manya komentera ni chibesa echi kera bakori banda bagure eroni eri kurwe bengi ya kibati bakana na bakorana bono gwacha go deal no montoyo ikine kiense ya Kenya yakorete igetange kirigia SGR giabwate deni muntu tokabese tinto muroje igo baone tironi eri ikaguru na in terms of yen egere to service na bokonyora ya chire igoro mono mona kero kugure roni kurua so muntu onde no matana ne profit yokoros lakini enero ne gwetenga interest actually enero na aroche bachiete bakagora bagateba yaketi chibes spiritual chigwakana kerengo kirikio interest gore no mwanchu muri na bokorigera linga kiense ya Kenya gendete kuruwa robotirwa yigoro yoko manage egento gikorukwa amakabesa itu Diana kwira si gazeti ya The Daily Nation no maitinga onderinga itene rero gutwerera byara kini onderi onye guturigere tiando cia sori mambi ya bono ndaito chote byo mwancho murigera lianga wine tindaitinyo kamaru wine iri kunyogwa se kanisa ekelisia edivai ni wine bado osote yo murigereria manyinga a Yesu Kristo ayeteka uiteka so musaraba ekorokia amanyinga Yesu Kristo aitegeta zaria ayali mwagika wapi kwa msalaba amen ndipo sasa tukakuja kuishi bona lendeli tukulia umukubyo onchutie gesamunyege sininiga ngabwateke bungo watera gutanga ni kurwe guna kebati bono wine de babeire bagutumia ebagotebanga nigo babete bakuyitigana na ndimbarwete kirenga kyabo gyo kunywa wine bagotebanga n'inchire yemo yo gucengera communion ni Eucharist kumuinywera Yesu Kristo tinga kya itetwa so musaraba kabaka gusirio bugima bwae ukwanira baramaru wine
tigantigerie tamaru goteba bari wine rabe ke gutumika divai irabe ke gutumika ase kanisa chinga kichiri chia Holy Communion ogochengira emisa emisa lakini umetali misa chonsi bakwegwa nkoena na bale emisa yengo bwatekana ngororo bona kingotebera ekero mugakaro gusumu father umufada ngoruware li sacrament ekera omuisiko byaroro mu bishop ngoruware li sacrament ekera nuncio aroro ngoruware li sacrament stages injiro umuntu taru li sacrament no mu katikista liya kare miseli bona koteba buna chikanisa iga mu katikista totabe kanisa bone yaito ya nyantaro kero mu katikista ari bieka tebari konyora divai gose omugati olia bono ige bagotebanga imbabwate specific ase bagochikogora maruaya nagutukana edivai abuna kanire pi mwana mi egoro bwe divai tiga bono tinigosali edivai yo manchito rageria na domirikonde na sabiro kwabera edifai yo bono babwate ase bagocha ko Yerusalemu ko county ya Nakuru nande ya change lakini ngantu kyagere ya change batebirenga nigo baikaranste buna bafata buna bakatikista bagatwara uko ogwanjirana mbaro itiriso nakine batebetenga ebaikaranste bakaigwana eta edify yetergo chikutumeka sikansa igono manyenga ase gazeti yeye nego teiba ke prices ba hotebanga 750 ml ige kogurwa 1200 echikoni ku 1500 ige kochikoni ku palita na pa 50 ml 750 ebi wango mbiroro nande ko amagoli na regagu au chikote bunego chikutumeka mwanchito murigire sauri ndata itko ingiria mangane kanisa sana ya gutigara umugano yase egazeti ya The Daily Nation tigankwane tindi mugaka lakini rende nimanyetenga kiekelisiga kora mangana yake amaunchuriri ya inaroro itangani tiganda ararusie mbeo ili abantu bagotwara edivai chire birenge byawe chidivai chigotumeka asogo chengera komunio ili kwana nugochia sababu hata nibekelisiye ya Katholiki tebuati ekenywegwa ikikware bateba ibwate divai ine divai el alcohol free na nigo ekorokia amanyinga omobori oito aitereta so musaraba lakini ndi bagotebanga konye ababwatani intebe Christians konya abantu tigante abona abantu bane konye bachakire gutumia edify yeri bari gutumia ngao nekerisi ya Katoliki ngwanje tenga ebintu bito gukora bune kanisa byatikare se kanisa ibaba kababa kolenti gati ya Mount engabuna ekereme se kuliegwa na ronto kuna gosoda dodo se tole boswike gambero omwancho muligiririga iganigo koreka no Mukenya yomo oyubwatereri gosoro bugatagati bw'okoliki gwakwa abakenya bali bakoirwa gwika sense ya Russia bagobwatekanirwa no kolikigwa ase because byobulendi nigabona abekiru abegetubyara ase bona iganya ariko bagakoigurerwa ase bagateba nigo chiakane tugosakane te bail yechi chishiringi kiri buchi misano 500,000 asanya ariko bagakoena na nande enamba yo monto yomo uri uratoke elio anya ariko bagakoganirwe keraganiryo chicha ibosio bwike gambero gia ke gambero ke chinsemo chiakawa umuna chiebi na Gideon Kiageni ga andi tena chegoteba nga Edward Kamau Gituku oyo konyobekire ime nigo anyalire bono kuigurerwa nande bagateba na bakonyara ko bagakurwe bond ye milioni 2 nande anyare ko bagakoba ororo keraraga neriwe segotebekana umungwano oyo okurukunga Edward Kamau nigo abe asa matukamange kago chinchobo menyo ase chinyumba ase bagateba niga bwate chinyumba ase chinsemo chia gateway abwase bagateba konye niga ikiria basaororo abu balenke be myaka 20 noyomo abukonya likiri na goteba nganko bairare asense ya Russia ili bachikoba bakonyora chigasi cyo wakano kuya na nigo bali kurwa gati ye chisiringi chiribu 50 kuikira gati ye chisiringi chiribu 250 250 echi yale goteba nigo chali chikoba
bachi gotumeka so korwa vibali byo konyora enchira bakonyara kwa bakorwa sense ya Kenya goika sense ya Russia na ndege gana boko somu mwanchu muligero lyororenga nigo bali chikoba bagwaka n'umushahara uyubu oye oshuo kororekana fubu ngirangiria babateba olenge milioni ya menu gutaisana nemo na abande bali chikoba bagwaka n'iki milioni 2 ni gutaisatu asale bateba nigo bali chikoba nande bakoegwa aswa chikoba bakomenya na nigale goteba nga nigo bali chikoba bakonyora ubugima bwa nchoreri mwanchu muligero nabo konyara konyora umungwano USLieta Edward Kamau na anyara tukaba gakoigulirwa nekegambero iki kichinsemo cia kawa maiga yokubwatanigwa na igintu gyotebakana koira ba Kenya chinsemo cia Russia ili bachikoba bagakora imirimo ororo orore raundi ya abantu abangi mbasi ba Kenya kera abandi bakuriye imirimo yotebakana ngana eri minsi abandi ngosoka bari siko kurinda Italia manganane na rito tugocha twara kwana na wenkuru ase gazeti na wenkuru ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatato ne bwato mumro igago obekire osibire chengoli maoka yari gochimaiga kurokwanga Khalid Mohamed igamenyete imensi ya Kenya lakini ngoro Somalia kuro ekerale chinsemo cha Libya ento roliringa abasaya bange bakurensi ya Kenya nabego na enkoro chinsi chinde kira bachilisiko gali konyara babwatiro oseba bwatira ni gona maliogo yogo tindia Khalid Mr Khalid oyo konye na wakora chinsemo cha CBD Nairobi asare gokora agati ye chiabisi chinga go bagotebanga no nyoro konyora chibes chinke ase duka ya electronics chibes chingo mo konya chialingi kiara na gatumire nke go chisobo ni chinde oikira ni bintu bya butambe kolende akabaga go chake sabali yogo chinchi bugima bwaye na kogenda senseria ya Libya asabeteka ukwana ne familia yae akwana na mumuromo abongori ndegali ya South Sudan bas okay hasa alikoendensi ya Libya achikoncholi bugima bwaye kolende keraka asinsemo chidia cha South Sudan akabaga konyara abasomali bande abo balenge smugglers bantu babwata manyogali yogo tindia bakaba bako moase chinseme chabete gakubwatwa kero kwa irunyori romete negento ne baturete na kero kikenya kwa ntokire negento kebe kitaka iria se ense ya bande nigo kobekwa byara astoko manyigwanga ense yo ekero gwatokire ne na mamocho buna yuyo gotindia nigo gosibwe miaka 10 kwa mana kurwa a fine kero konyorekana na sex trafficking gose trafficking of drugs gosibwe miaka 10 kwa mana kurwa a fine kulinde familia yaye Karidi ni gosabensi ya Kenya ikiagara konye no alensi ya Kenya na begenseri ya Somali banyare bakubwatirana na kwene kyabuna kunyara alega kwirani wasobora kini onyorenga ekero kwanyorekane no muchando ya senseri ya goikobe kugospensi ya Libya emiaka 10 ne fine yabekowakana mwanchito murigire nyoro mugano ya page ya gatatu Diana tete togenda umutimu ko tutaragenda gontete ngoso ya se county ya Bomet ya segotebekana liuma na lio esimi simi chitubwatega iga chitokerere tigora Diana agabwate chisimi sano nemo ige chinde ke batigamura onanganchira akiri busibwera boruche chira isate ya me studio chinde iberede chiaye chinde nyego chiatigwa ali muino mubuko atabanga nigolio rocheli anyarte ko bali goso ase kenyoreke mugikurunga Samogate maiga yomu subati bwe myaka 25 niganya tukabaga kwa kumuka ko na kumuita aselio mana liriye gotebekana ne iria chaketigu igoro yesimi simi tona goteba message ya jina boranya uri gose hayali kiretu asabano bagoteba sechinse meji ya Bomet chire se county ya Mocha ya ase sub county ya Mocha ya Bomet asabano munyanyimbo omonena atebire Michael Singa nigatebire omungwano USLieta Emmanuel Kibrono bwe myaka 33 niganya tukoba gagoitwa na mukaye maiga yogutwara lyo mana lirie irete omosbatio yuwako musacho ya somotu negento kialenge ekyoge na maiga ya gatama kulendo mwelio ekera Kibrono igetigwa senya gitali ya Longisa nigasire tubugima bwaye ekera agaika senya gitali ya Longisa akanyarikana ngatiyari konyarikana anyariko bagakurwari woro na akaminyo kiguika asinya nyagitali ya Tenek asegetoro na konyariko bagakora ligungu sirire mwali oye nigo bono lende omo kageru oyo omuswati oyo atebekana oiteto musacho oye anyariko bagakwera tabosio bwa abanyanyimbo asebono iga agekirubyara
ki ni obwa chaki wo mwancho muligereri numugano bwo goichania nabo konyara ka bagokore ilyo mana liesi minga kiri aletro muchando na ACPCU ya kabere ye gazeti ya The Standard nabo gwesomera kibati tigango tebiga ebengi yago tutagete komanyanga nobwate igendu geguru kwa interest na nene nje tiana bori kibati kama muboli interest egendo ngire naro chigaro kabegete status yao ngo mutomerande ndagitingwana manje umurigeria iguko no manje tomurigeria gatunyara tokogenda umutumo komoke gatunyara tokwirana no gusanga naye nabo gatunyara go kumanyeria gene tokwene kikwasi gazeti Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omuguse nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekani ya geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenaba 0757331085 Kusitulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae Wando mwalimu Mokonyi deputy principal at a college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawal, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Nguliole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asinjao. Nkoni tule bintu uchakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseriguli uraikerie. Nigo tugutukanye mu Kinyamira no bokorera bwito no bwokobokera twakirishimye se namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibyo Kinyamira mwesi mwariganiwe. Nugani tiskuru asomwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emirulito nige kugenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabwigo n'ekilaboratory n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Daktari Stanislaus Nisati, Director ya St George's Nyamira Academy.
Saba iguri nko bakarambya mwana wa saba no muko na turetera ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru baiga na berengia asaba na baito bagoso Asamange twakirishimia se namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Matintenera yeskuru yoboroso ya St. Matthew's Parochial Kiamboli nse yoborai bo musasroti Paul Kabito PK bwe parish ya Nyamarambe nige no mogoko munene gukwarigania sumaiga bukubekiri gutwa kwa boroki ubabo abo bawo kigoso grade 1 umuyigoyo nigura korekeri tukuri juma kitariki 23 cy'umutinyo yikomi cyo mwaka bw'ikirwibere na 2025 ucakara cy'insibiri cy'amambia kuwagacha mwensi mwaliganibwe Asamange tutalira sobisito usito akirishimia se namba 0713827327. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuliao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorose bintu tokonya ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo chokebirigo nabo iga somo cyunyamira gusa twakirishimye se namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mwancho muligiriri aiga Nensoko TV nagatebi nilitukolia kianda mutinyi no ikomi mwaka bw'ekiri 2025 na ibere mwaka bw'ekiri 2025 2025 kwani kwa naenda 2027 chikuranta getosora Mwancho muligiriri no mwaka bw'ekiri 2025 asengo batebi togendete kuligiriri ali se chigazeti na namono nindo chomugano orega iga bateba chiskuru kiri busano gikira boni ganchira nyora kintu kibesiri chikuru capitation likora kogenderie merobeli yabo ya entunde ya gatatu yo mwaka gose tamu ya gatatu asibagara bateba ni chiskuru kiribu 30 na kianda choka chianyolde chibese kurwa serikali ase serikali bwate chiskuru kiribu 44 chichigotebekana chire aime ensenkima nabono iga umuwaziri bwe chisemi omoske Julius Ogamba nigabe kirebosibwa maiso ke gambero gose abosibwa maiso bwe bunge nene asa nyaltaka babikase committee chisemi na kurwa orobotirwa nigari goteba nigagende to kolega asibutuko na mugaso na koranga chikoikira eikigo cha chiskuru chinde chonsi ipi chianyolde chibese chokonyora chokore gendelie merobeli yabo ase tamwe ya gatatu asagoteba nigobono iga chiskuru chinde chigendete konyora umuchanda kera chibese chitari kasi chiskuru Diana yo konyora umuchanda mbuna ntubona abagaka onyorie chibese cyukura chinyeni nakitwateba bwato ka chibese chinyeni chigenda asabane tona gwagerwa sore
Uikaranzi to paka chinche chimata bakantu bwatajua wakajua igakomanya kubulika tobwatibeza chie sukari again tianda ko inyori esa kulikuwa kwaneire chibese icho chie chingeni. I have friends so my thing but they abasani bali ni chi family bono musani one nali gali ya chinse mogete tatewe lakini maitere kajeika saa 8 atara tumulwa basi chingeni antalinga natali saa 8 minute ni saa 8 chinse isano na isato kera kwa kule basoma maiya atara tumeru no ara obisi teria obisi yo mugako no ara kumtainga wekele hapa ni saa ngapi obe chinzambo ijoliwa ni saa ngapi utara tumachibese chendagira Diana Oboli mu waziri w'egisemi ni sangapi utaratuma kibese gucyese cy'isukuru kiri busano ecyomero beli yabo eteneine egatebekana nigo bono serikali egendrete kurwana igoro butukona mugasona karanga ningaki egendrete kurwa kibese cy'umubunge bw'ensemo ya Muhaya Omoske Amboko Milemba uyunande gorarara alese kyombegeli ya Kupet nigaboletie serikali gosegwetera mu waziri uyu akabulinga ngiye kwarege kibese kitarayenanu na segbakarega gateba nigo bono mu waziri atebete mu chando nororo lakini agateba nigo bagendrete kominyoka na agateba nigo bare gakora ubulingoria ubwirite kibere na kurigerelinga ngakijisukuru kiri kirie chinde kikabanjiriwe tia marieta basi kinga gikibwenerete na namone gendo kirera jiskuru ikiri busano kitaranyora kibese cyabo nabego tugo chase gazeti ya The Daily Nation page 14 kero tugo kwanira kisemi na ruchumo mromi tukorwasi University ya Maseno na moboletinga ane Maseno maiteno na rengo mwakoria ono na moboletinga ngakia masomari ga weskuru na bantebetinga bado mbarairana birasime lakini batebetwe ngabanyare bakwirana bana gosoma lakini naroche anye kwaligere tibi chagali asomtandao aborokya we university au mbabete bagwesokerero no embara bwo mupiro lingo gyo akabali kweli ali ase echi ground so sebiti ebechi university toroche no naba Maseno mbaraira nemeremo endo chino ene gazeti ya The Daily Nation aborokya bechi university ose lecturers mbaga saine gokora umugiro bagoteba bunonye serikali terigo chwikirania magani yabo terigo chikunyara bakwirana eskoro astwaro chejuri sogamba na bakagukwana na kwena ni kwana yaye igoro yaborokiwa bukwirana eskoro asatebete namba abutware to kwigwana ne kyombe kirkibatirikia uwasu watwaro kwigwana nga chibese icho cyabo kitigalite andi kwa roche mbabete bagukana nga nchiri 7.9 milioni chibatagite korende Julius Sogama natebetenga ambabwato kwigwana na kibese ikonye cyabwato kiru banyare bakwegwa kurinde barabumba bete bagukana asibatebiringa bari kuchikwira na mirimo ngogendera bari kogira baka banyare bakwigwa use serikali yaberige kwigwa ekero kyabo asugumanywa nga egati y'ikisukuru University ya Nairobi aborokiwa mbatebete bayirane meremo nabiga anyemba ariko irana banyare bako ba dismiss digose bako butwemeremo yabo nabiga university ndoche university ya Kenyatta nera aborokiwa mbabete aborokiwa bono mbabete bagotebwa bayirane birasi ikiagara aboroki gochibare gocha asiskuru kurendo kwigwana tikora toko mwanchito muriyeria maitinga omwana goli university osochire nkagagu ikiagara abange monochi first years baba disappointed doko gende skuru kwanyoranga na ande amatarajio gusoko kanye kwa bwate tikuri gocha kwa kuigwekana kurendo gosowaitoinga aborokia abanyare bakwirane skuru lecturers ikiagara meti university tenge skuru ya primary ose secondary university mwanchito muriyeria ni bwata mange ayaye kuri no gusowaitoinga aborokiwa bari kabari gali na barobanyare bakwire n'abanyare bakurinda bamwabo nabayiga aboroki banyare bakwirane skuru Diana Sepeje ya kane ye gazeti ya The Standard no amangana yuare igoro y'umugiro y'aborokia bari bakare gosomya ACG University esibagateba nigo bagosaba serikali inyare kuba kegwakana lideni lya bagateba lireji bilioni isano na ibere endugutakianda asibonega bagateba litukolia rero nigo egenire nga serikali ne chikobage wikaransa na aborokia bagosomya ACG University elibanyare kwa bakoigwana gweterese byombe byabo bikorukunga kusu na wasu na namono asibatebirenga nigo bono union go sebyombe byanyare kwa bikoro
aborokia okweru kwabe ili bachiko bagokwanira na serikali koranga kibakonyara kwa bakuru muchando uyu ase omuwaziri musike Julius Ogamba igora igete busyo bwe senate agatebya abaseneta bunanigo gwitira se kiombe kiligeretyo gwakano kwemeshara na koranga kyaba koli mirimo bakwemire emeshara yabo abateba nigo konye kibese kibagoteba aborokiwa abosaborokiwa Beach University cyabere kigwakano naboniga sebirengera byaye osase ki record kiri bwate nigo lideni litigarete ki milioni kimisano na 624 na satebire nigo bono batakere batware kinga kicia bene eri banyare ko babakurigererie kirenga kyo kogenda so mugiro uyu eri banyare ko bakora muchando yu eri asbonoiga aborokia bagateba nigo bagateba nga konye serikali nigo yabaete chibilioni 3 omwaka gusa serikali nigo yabatebetie guchire ko baji bilioni 3 mwaka goche gento batebire teko nyarekana boigo na ndas batebire ekento baganetia sebonoiga nelio okoigwana kuri babegete ko nyareko bagogwikirana segekeke immediately forthwith totagete okoigwana okogokorekane na asbonoiga olio oromo speaker omokonyi nere ase ebunge nene umuswati umuske Gladys Sholei atebire nigo banyare ko bakonyora umuswado yukurwa ase chinseme chia aborokia bu Beach University na atebire nigo bari tayare kuchikoranga umugiro yu nyare ko bagakwera Diana chiseme chi university twachikwanire nebese gusabwa talikinde nebese baminto nebese kwanire capitation nebese gukwanira gento ngiri yake ngao igolende twegenete ngabana mbachiko bakwirana gochia se school ase page yakane nindo chegaiga ande ase kegambero oyo kabe umurandia gobo tutukanu oyo kurukunga Paul Mackenzie nigo chinga kiechima tebeti babwatani baye oyo kabero murai bwense ya America umuske Barack Obama niga lenge gosaba nete ngata mwigenete Yesu Kristo nigo sibono iga musacho yo muswati yo maselita Brenda Mwaura oyo nyalta ko ba kuruboro libwaye bosi wike gambero igoro atebetenga nigo chinga kiechimo ligetigwe na Paul Mackenzie oyo ro murandi bubo tutukanu lyanyara ko ba gakora amauncholeri ya marandi yaye na korokia nga bono lende marandia yumugako yokoro kwa Mackenzie nigale korokinga omoske Barack Obama tamwigenete omonene Yesu Kristo na namono sigateba nigo baya roseti na bakanyara ko baba kobeka chibicha cyo murayo yubwense ya America mukoro anana mono asbale batebanga nigo baya begete elikorokia babwatani na tamwigenete CD chioroki CD Illuminati yaoroki sometimes okwegena abanta mato muntu taramanya buna maiga ndio tora ora ochoganie bicha obekeneye kebusi bata bachianchane chire tumugano gete igobono nabo ekorekana lende murandi Paul Mackenzie atumigete muswati yo kuruku Brenda Mwaura oyonya takaba kuruboro libwaye bosi weke gambiro agata bachinga kichinyinge niko Paul Mackenzie akamurangirio matebi mburukaneli chibichechi na ndo mwe Simon omo amarandi yali yenchira atagete eliye kerago soka uchisikolende enyale ko abantu bakwigena na maene na ande video yo matekera ya sokire bagatebe exclusive kumbe no muntu ndo ikaranste sense mo ya yeye moiga akarosia mugako yo aselieta go somurandi yo aselieta Paul Mackenzie ni gale ko randia weterese kanisa yaje kurukunga Good News International Church ye utoka chinsemo chia Malind na anana mono nigo yarenge ko ira abantu soro sana rwa shakaora na asegotebekana bono iga abantu ni 29 nigo babwatraniri na Mackenzie abagatebekana babiri bosi wike gambero na abande emia ya mochi mikianda na 90 bagenda batebekana tegoitwa kubwatikani una maigelia yobo tutukanu na abantu 30 ase 50 no 50 nebere basokiri na goteba ngamba chiko bakurwa boroli 30 out of 70 batayiri bachikurwa boroli umwanchu muri na bogwe somero mugano ya page yakane maite Mackenzie orabeli ese chigazeti sana tukukwanira amangana Mackenzie ndio chino ine kanisa yanje abwatiriye tariya sana Good News International maite nigente ekia sana good news yani yama ya I have good news for you lakini kwa yoranga ankagete no mwanchi tumurgerie kero ko gende kanisa manyaso gochia kindi gatwate ba maene
ikikanisa kakwaro limangana tali maya tagogendera kogendoro nginyo tuno ni gazeti ya igoro nabwati gazeti ya The Daily Nation nero kwanira yari ngigoro yekanisa iyo asego tebe karabuna kirigendo kiare gokolekana ororo record se bari kuirana abana abantu barwana abantu kabaitu abana kabaitu barabumba bwate records ono gwe buri abantu abandi bari ngoro binde imbare koranga gokolekana bire bakabibaikera oro rende maete gate abangandire njendo chega gantu intuba maiso mwanchu muligeli tigalite taika kienda etalike tigatete etaika ya mochibe chinsa ibere chiabono mambi lakini liwote wendete kuligelia sechi gazeti Diana nakwana regoro ya makabeso nchebono nko sukara kini tinta getiko genda ile ngatuko kabesa geko era kilibali getali chigazeti echichi anchanete asepeji ya gatano ya gazeti ya The Standard bakale goteba ense ya Kenya umutie nyoka nebu mwako ichitalike 22 niyo yakabesete chi billion kianda enu gutaibere kurwa ase kiombege kuruko pek aswagateba digo batebe se yo chikobage gutumika asogo chikuikira ni gento gikurunga economic inclusion yani go chikobagera kiro montanyo lelibaga na ande ko konya emirobeli ya serikali chikikachitalike 30 chumutie nyokane amatuko atana tata etete serikali ya Kenya ikagenda busio na gukabesa chibese chikuru kwa bilioni 50 nomo enugutainye 50 nomo na inye nugutaisano nemo 64 billion kurwa sekiombe kurunga City Group yo ribaka tebanga niko bali chikoba bawo chitumeka buna chi bid bond akoranga kibako nyara ko baba koranga bakenderirie amagendera budget gotimokabo gika kyumuti nyo yamekero eran nenusu chitalike 23 mwaka bwechiri bubere 25 mwaka oyo bakauruka ase kiombege kuru guivad na gukabesa chi bilioni 15 na menu gutai sato na isano sato baganyara ko baba ko 16.38 billion echibaga teba nigo bali chiko baba we chibeka asoko kora igendo gikuruka ubulendi bukulinda natural resources unabona macha ito tasaligwa na bakonyora natural resources ni bintu biri mone na tete na bakora no imemenye chingiti chiurusana rusana ndo sambwa bakayebwe bese iguru ese kyombe givad totegerere to mutienyo nane nande bakauruka chitaliki 19 bagagenda bakayebwe bilioni 4 nuguteisa tokorwa sense yabo Germany liba chakilio murubeli bokoranga banyare ko bakwagacha ekera kia mache gekoleta estima wancho mulige ngabo kuligelia madeni ya Kenya na ande sbatebire bono lende nigo bono amadeni ya yuikire chi trillion 12 trillion 12 trillion nebe senyingi no ine intende no ine million emo nebe senyingi robateri deni di kabeso ikyari di kabesi rigucho metine interest no kusaboko ngakiwakana konyoru interest ya mentiri kwa ni chisinge bado kakitenga bakenya mpaka ni kokoromoki bakenya bakoromoki mwanchu muligerelia se wiki yo bakoreri rero kirogo ne kyo muligereri kira customers week kirogo ne kyo muligereri rero ntubwati mogeni ubwatelieta mwanchu muligereri nayo uri mogeni go chaga igase studio ntwakoboliri tangani ntubwato ubotenengu bwitu ngakituko boliki go chiasa abantu baitu nande nkomanya tora machiko toja gutiga abantu baitu bayenete togendete gukwana ase chigazeti to kwalibaga etotagete ototebye soko bwakiro obegete TV yageri yoginse umagate na nganchere na injenge berega nyigatiabo ototebye soberete tukubekerekero gaiga gwetira sesimye yina yorwe birengera libiyawo na namono totete kubuli igoro yeni ibeli abande mbabwate megano yabagateba kakirende to basakore ateliera toletero bututukano nabo bateba egera tata totigete mwatigarite biratigo se mwatigarite masakara mure naro nengwana yaito yabono mambia igoro yokoranga ki nibeli tubwate bali tocha gutigera bintu nebyo ntigera akatigironde buna bono bwate simye yuburandi chikire sano akakandirende akakande nabo tigande peke akakande nabo korokonye kebati yobeli neye kona ko batu tati kote ibono na balende ne sabeire yana kote ibono ekare ikira so gutigera ngereke koro kwanga wakati damu ni nzito kuliko maji amanyinga na marito obuke nyumba na butagenda kurwani umwanchu muligereria ndosi bono ndagitengi che bakasi go ikase umuligereria ikera ko bike kirogo gaiga ngese kwatebire tukwanire buna amali tubwate buna tuko ya tukane iriko yakora ko yarenda bona esimi ke batitingomwa
Kiara ni maite na bwate yae. Inta iteri rorio. Ante bingi yego gera mokonye. Nake simikurugani kono Mwanchito Mugiria na raitugazeni gosanga gazeti itu ya The Daily Nation and the Standard chinga kitogoti yanga tugaseni gosanga nabego gukumanyaria dasti gazeti gazeti ya The Daily Nation gukwanirira igoro ya amangana ibintu bitwetanaine litsko ya igoro omurugi bwo muraiwensi ya Kenya tantebe first lady no arenga sinsemo chiye chinyumba y'uburai hasibabete na ruchigali ngotenga barenge bya sana bagokwanere igoro ya mazingira ibintu bitwetanaine na ruchemba bete bagokwanere kuriyo bosimeki bwemete asibono batebire buna serikali yensi ya Kenya nabega Kenya bali barabe bakolinda mazingira buya bali barabe bagosimekemete nabega gweswani n'ibintu biranyale ebikolinda ibintu bitwetanaine nigo bono baguchikonyora chia words kusingo baguchikwe bwebiyegwa mwenchira yo moyo kwene kyabuna nko ba appreciate bare ose ngakitora teba appreciation nko ba bari biyegwa bali bakunyara bakolinda ibintu bitwetanaine amangana yukonyora se page ya ikomi na inye lakini nyore Mwanchito Mugiria nga entorigeretia mazingira day ase twatetenga emetego chusimekwa 15 million nabego batetenga chiskuru bono chiskuru choboro so ngichi cyake competition ase bali bagokora ibyaso bosimeki bwemete amangana yo busafi nabega si ibintu biri bitwetana ine mbabe bakwende competition bali bagokora ibya banyara bakonyora ibiyabo byabo Mwanchito Mugiria Diana ebiyego mbiya chingwana ne chingiya ebikorwa no mu cyando berete ntosimekemete yo twaroche mete yasimege twenga kiya maba Kenya mbaka igwereire ande mbaga ndate kuigwera serikali no guchika kwa abantu bali babwate birengeri ibyago chiesi bare kenteke natutete korangeli nga kitoko nyara kwa batokwa gache gente kuru carbon bonds chirito nyara kwa batokoro turusie embe sembeo litororere ndenga ense yabere burunge Diana njenta tenda ara gobeke se siasa ngamo kwana kuigo montaga tabinga tingo koibaga nonya pi tagete to winga mo yani onye korengere ndi Diana ngo kwandeli ibaga orengere tingo koibaga pi nanchire tonga montaga tabinga tingo koibaga kiama gyo DM ko wa asichinse mujiri cha Kaspool mayo kwa o moske ongondo were mumuroye okurugu Boyd wero yo aywe tikiti ye kiama gya ODM nigo igoro ekiame kikianya teko bage koro kichinguru chia no bonyamasi asichinse mecho chia nseme ya Kaspool gotoka imeye county ya Homa Bay asbagateba nigo baikirane toro rabarai bali abanene be kiama gya ODM kiame gikora wa no moske Raila Odinga uyiba ithege paka boniga kiro montaga ndete guru birengeli bya yabarai none amate ya yaru ikilia amate ya kwena gitogo korera otukubwatigo abande mbateba garu ari trekinende sibono bagateba nigo baikirane taororo asobomo abanene be byama bali bakumubwates turocho mugabana bwe county ya Mombasa Abdul Samuad no arenga sichinsemeji Nasir Godfrey Ososi naboigo umuliki bwe kiamekyo kurugo Godfrey Ososi mugabana bwe county ya yensemo ya Homa Bay naboigo umuliki omanene bwe kiama kya ODM Edwin Sivuna no balenga ase enseme yo chinsemo chiyo yugis na namono bakabe bagokoba umwana uyu Boyd were amini umwana uyu Ngondo were uyibono kwa Boyd were koika samagacho ye obisi ya IBC asanya tukobaga kwa ewe tigiti na maiga yawe bagakora ikintu yekorokwa okumwakira hi campaign nago kanye koko lakini rende tugendere toje toende jopola wakisi toje kugwane kebusi toje kuikaransa baganyara kwa bakumwakira campaign na nene mono bagateba nigo bono bachikoba bakubwaterana na koranga onyare ko bagakuira ekirugekyo Sivuna nigatebete asamanganaye kiama gyo ODM nigekere ekiabantu na nigo gekurwa asibisaki ebisaku na nigo tuchikoba tugo tumeka emirubeliyende yonsi litunyara kuba tokoranga twirire ekirogeke kia Kaspool agateba asemiro bili barachiko bago tumeka no nyambali batali gukwane kegere babe bagukwane kegere toika tuchetoge kwane wateba ni gazeti yegoteba okay ya 12 Mwanchito Mugiria yo kwanira igoro ye county ya Baringo tumaitinga kwana komanye zombi ilite zombi Mwanchito Mugiria kwana koliwa
Innocent ekarona ringe campus gose university ali nanchite ku watch movie sana konyoranga oigotore idle most of the time buna banafunzi maitaonye class kialire osege ko eroni Wednesday igore free kurugago tubwati biasara tubwati gemere mogochia bone ntugego keep busy to chiko sali go so chiko korobo salia ni simu yago na ndonyo muiburiga kwete laptop going to watch a movie onye commenting into gikoro kwanga online writing oye kore onyore robo bitoki mwancho muligere ligonde skuru online writing ine kali online koyoranga ogotoma ku UK ochia USA wakolera abantu assignments tap upate pesa tap ni ya TikTok ibono ni yago asani individual keruri nyumba gari kintu gike kirago chande ne wifi lakini giribono mete maseno go university ne onsi maite ni bate wifi oko genda ngena se wifi iri kwa menyo wani county ya Baringo ne bwato muchando sana ebagotebanga abantu babaire zombie street yabaire zombie nga ebi kitogoro gashinyumba kiricho kwegokya ekigo 24/7 abaiseke abake abana abagaka abangina nigo bachakire kunywa maru bachiumira guseba utakuna kulie mira nabaigama mangana mabe akorekana astinse mecho usetigante ebesigi songo prostitution astinse mecho babatebanga day and night akiwalite abirite obotumani day and night bono nigo abaraikura chinseme chibakuboli gwanga ambali Kenya to kwa na Baringo County iko bono lerere the leading asamanga nayo abantu bakarekorega regeri kibakia gatebire bali gukora gasi wanarega rega emeseke babutete ime nagokore bintu bitabwenerete abaraibara richinzeme chuma jito mulgiria nigo bagotebanga basinyiru nigo bakorangiria abaskali gosabanya nyimbo banyana bawikara nasinseme icho nagokora omusako bamanya abantu bali bagosali bamanya chinyumba chiricho okuchokwego kyachigo ireri mambi bakabutuko mambi bakamambi asinseme icho chia Baringo asinsemo chia Cabernet Town astokumanyigwanga Amaru nobo ebunalieteri gwateba abuno Gideon Moi nande naro mugano no lengalia bagatebanga nigo bono ige kwamba kororekana umurayi wiki amagia kano tingisa gidole kwekerete kera kiali gotingizo lakini rende ningi wete ndero gwiwa siasa yale ngoya mururongo mate bintu bitokora tugo script na abantu bandi na barumbache barori bono bakora twachire paka wipe twarorire binte binge bono rende bagateba mbachi kutwara uko igwana no murai wense buneko bwatekana ikorakana ngachimbaratero chiabo chia majiri kuumirana nyanchama na mudoni na boigo njugwini niko barange guchikoro science ya Kenya se amaminyoko amini ese gosoli ya golf aminyo kimina ne kyoge kurukunga kiechinse chia Afrika ya mocha na chirichire katikati ya Afrika niko chikera chikobage korekana na bono igesi yatebekanie chinse ikomine mo nigo chichikoba chikoba ase kimina ne kyo kimina ne gini gara korekana chitalike 20 goika chitalike 25 alia asenseme ya Rift Valley ase enseme kwa Rift Valley Lodge na ensemo ya Golf Resort asomochio na Ivasha imeye county ya Nakuru asebate birenga bono iga Kenya nibegete amaiso asomoswati okurukunyanchama mudhomi nabo igonjuguini bachikoba bakobeka gose bakore tomo go kasense ya Kenya igabono igaba tebe ense igatie chinse chirishira bechi kuchikoba asekemina nekyo nense ya Kenya eyero muarigania Tanzania eyiko nyara kabage kurwanirege kombe kikumbe Tanzania golf ige kale ko karibuye sana alafu oche Uganda Zambia Burundi Malawi Mauritius na Madagascar na Reunion of Rwanda na boigo Seychelles no chikale sekemina nekyo mwancho muligelinche naso asense moyo chiko soli watebanga igogo swanga po se watausemo mo naraye bekira nchidaya nche yane kanye bekega gukorero machito mageya abakonyara konyolire gazeti echi una butambe togotebanye ko bwate chance gusoko bwate ribaga rio korigereria mangana ya ase gazeti na bwata mangana gali ye chisemi boigo ndo chimba bwate kipsea
Christian Religious Education Q&A no mwana ogosiko gali na bakonyaraga kurigeria tigaseti chigo cyo kire cyatokonya cyatumanyi boyigo na nyana mangana ali yobo chenu mangana yechi family tonyara to gwesemya nabega mangana yo gwestontia nabo igo mwancho muligere buna Diana agotebiri tutu agosomera gazeti gento gitigare torro aya no gweta igoro nabo konyoranga bone ko baraisi kubwati oro nindoche KV tibati teli gosinje nimo manyete ninche muboli agoteba kama walikuwa na stock ya divai ile ingine watapeleka wapi sasa niliboli liachirana na ogochigo chenjigwa kwekenywe gwakelia gose divai elia yakabagi gutumeka semi senchenu na no batebete nigo bakorira monchoriria yu elia tigareta kubulinga yekogenda ibone kwira ne chiro ikiagera abantu banyari bakoyinywa bari batari abakristo ose divai yeyo konyoranga no ndibensi elia to konyonya tuli mo kristo na ukina tebire Yesu Kristo to kolia onye turabatiswa onye turamwanjira na Nyasaye Diana tinko mwaiba gasalie mwanchu muligerelia Diana tigapia mangane misa enchenu tigapi mangane misa enchenu na arakani akanire tindiko mwaibaga mwanchu muligerelia togenda mutima ko tokoirana kirogo kionokera ne kiroge kioge gocha gwetera se number 0788666663 to kiroge kioreli kyo muligerelia astogo kwanera iga no bwate nibo yawo enibe yago bwate kwanyeli kire makaratasi gwatebire Brighton yone no oraige se nibe kibatinali gete mucheche no ale se nibe nindo chaka murakane ngaraga kabugi binte binde biko bindrusana ni uchibora aonjo kananira abura nyore gataka kora ngumuga rero naja ne title deed anene mono umuchando lyogo chogororo abunga kimokora muigwana kwatigire tukende gose gwacha bumbire kuligia bieka namba ya studio 0788666663 kirogo kiao nokera kirogo wako gotetebia nsoko bwakire liogirie die TV ribense elie simiri beiguru tukoigwe asenjere wikirano Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemya gusekero kende gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Ano mwibuli Henry mwano obugimo bya bwankyo eskuri y'oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndoti asoko umwana w'oborosa obutingu bw'ekisemi asekerengo g'efees uranyare wakana abarimu baito nigo bali n'obumanyi bw'emirimo nabo igo ngutiri bari byewa ao byaborokigwa bunakigosori egatiye binde ngutura basombi asaborokiwa ntubwata nyumba cy'oburaro asaba amenye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umako changu chitoro kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twake simi 0722 408142 gose 0708706239
Kabaka Academy, School of Thinking Learners. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba iliyagusi yo tekuna come to plan na ndime ya Nsoko TV oboroso womo gusi abangi na ruteke iririato Sembro Gomingo Magara, muito mais para ninguém se mabeta, o grande goleiro Nsoko TV, oboroso como usi, Nsoko é o samata magno. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngeta sengi Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayata bwati gwanchero ko rwansi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwase county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge Mira na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya go koreta mangana ya maji ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Kera kama tingatara ngaiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa obe bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa Tomuche gutengere mirobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandrete chinga ki chance asengencho yao eyariganie asobo tengali butari no mubwekano ebago tebango yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia osigete Nsoko TV bonigo yaikirenga kingo koreta nganya sai nigonda koretro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora ncho mulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Nsoko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Nsoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Mirna nabalibe chinguru
erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana mayia. Mukabora ingerango oyetigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancha omurireria ayabune mututire bwetigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikeranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokoryo keraritko oliechima mosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mancho murigereri murubeli bw'ensoko bwakire bono nande ne chinsa ibere ne steka 25 nebo gisamunye kyo mwali kyo murubeli itobwe nsoko bwakire na no mwana cyumurigereri asemambi ya rero twagotebi naye twaganye tuchicha ase studio ito Diana kera gwachire gaiga kwa soire gaiga ili tunyarka batugukwana naye senchira yobo ikirano twatebe kirwo kia ono keregatia ase awe cyo ikaransa sabagani bande babere bagochichaga igano ogocho ikaransa nenjiro go ikaransa ro no soko genda alia sesimi unyara kwa wake namba kurukunga 0788666663 ine namba ye studio kunyara kwa waka gochaga iga na ndekera gwa kiresimi ototebia soberete ne kirengero likiawe emambi yabona stoko boliga tubwate nibo enibe yaito tubwate chinga kichinde ndiye tugotaka tumanya nga kilikiri kulikirora abana bawo ayenkuwa nyorete kende gerere ndu bututuka nube kera bwabeire nga kibugo cha bwaba muntu gotebare nga nje baba na tata mbagorete ki mbantigirete kende babo maitebe mbabugate kende injira kuwa nyorete igente ko ngotigirora abantu togendete korengera linga mambiende no tigira abantu chiwil chiwili ye chitogoteba chiko na gukwano ayenko likole
bono Diana kero konyora bono chinka kichinde chiwili chikorete mechanda bantu bagenda busibike gambero tata ta kurige tororo ine ino mwaro seti bantu babwata malika bakaba kwirikira rende tutete gukwanira ase mambi ya bono kirige gotebu ngeni ibe kuna kore tubututukano nabora ase gukwana umugano gonyore nsa chinde na ande no ina baliki baito banyore libaga bakirabo kirigwa atigere tugokwa ure tugatigara bwirati Mwancho muligeria igane Nsoko TV murubiri Nsoko bwakire na twagotebya igoko twakire simi kera gwa twakire simi watotebya soberete twagotebi twakoire libaga oikaranse sekirugo na kero oikaranse sekirugo turi na kwenyeganyegeri minetinga TV yago okeyeri ogipi tukoigwe aigarende asenchira yobwikira ntoko libaga okwane na intwe asenchira bwikira Diana na bere golende ngakire ndaye kwa chagire go nyora bintu guru aso mugaka kandaraseka igenda kemo tadhantebeti basike mbagane iri kuganya abayiboli babakonye na mororiro kira ya mesire kibatyo ntebiri ya mesire ko yayibwato iturabo igwato tebinga ngakie era na tigere tukende mwancho muligereria nabogo twakire simi go chagaiga Nsoko wakire Wakire buya. Ngoto kwana nere. Mukwana Charles Machoka. Indi Bosire. Uru Nairobi South P. Ntote byange kerengera kyao. Mwari ke kerengera kironge. Omete muri ke seti kuna mwaga kiese. Igoro ya mangana nkiyo gutigera gusingi gwatigere tu. Kanga cyane yokerega manye tente ingwati nigo tato mitagwata kende aguri mbagwata kende kyankene lemono kawaida tu mtu mutaka umuntu ndeta ko yakora nero no ndo mwana na tayari ngite garia nakari mukari ngatirete kaiga nanjing kai muka ngatomia abana bane kiasi yose gete pompo abana abana batano yaruka jonsi kya sokuru mutega pompo ngole boye mura ere pompo kiasi na kya kiti kon kira kinari kumuri na bwata abana bachukuru bane enjo monyene gasimbwatiri gashirenge ya ya ora tenga ni gasimbwati ngiyana tenga ni mbwate mwana ko yotikira abana bana tango ni nakwa nanga to bogima ngambi yangenze oikobona ayo karanga agento keliura aba ni chisemyo mugakominto chisemyo ndaba ande ke na badise ni chiba konye tinono yo karibu ya kya kora na ko nyokora na abana ba ni mugakoye abatu bari bana bono imya kambwate bono ga mbwate imya kange 67 lakini nyokora ndi kibarua kyane abachokuru ni bwata abachokuru kuna na kuna batano ke kushima tibwa tiko barakina watu kukwane ke kushie kero bono kundi kuba bono mwaka wili yaro lende bintu biriora atoko tigale tinyanke gwatigaire no nyambi buyu biro bingo nakubalika likero marieta ano maeto mwana bwato mumurana wamo banyaruka bakire kinga bwonse ibinde bine bya byonse ona kirija sina to kitwe ka kebena kira na kebesa kebesa no mwana kitwe biya mara sekerekere likiao biya mona soko ligerelia Nsoko TV biya mono sana Aro kile bono ngebe mura asina tawa mwe ntu kwata asina gasa utipiga ali asina muino asina tawa sina yere etole tauni katima igazi na tawa si utalile barabara kie angena anniversary towers yaiga sawa nanyiro libona nanyiro libona tarabu yango igayo choto kwani gato sabu sana maboko na kende kelio bwate ko nyomba na boto tigera biya maro kwa jumu ligere kinense jere moyo kimbia mono Diana ndoche ya mesire nande na boko rango oyunki ago totebye mambi ya bono Nsoko TV wakire Nsoko TV wakire hakire biya oyo na Alex ngiti guru jese mochiata se ko bono ndije mochia kasarani ngagie ngiti kwa bere buya ngiti ngonya ko kanyekere kai tongo mojoji mbiya mono
ono ngososo murubirio ngotebanga inche ngorora ng'ebintu by'abantu bagocha batigerwa mbali gocha batwara mu kiboko byabo bali gotwara mu kiboko byabo bagonya bategeme ebintu birigirie kwanyora omuntu tari gutwara mu gyakora ebintu biko biyaye inche kwanza ngorora mbuyo omuzomi ntatatire ebintu tukurwanirira Orgero monda gutwara mu gikuri gento kiyaye na yarakiniriye abantu baye. Ubwezi sakanorie. Gongo tebya ba amashibikionzi bya sabetanga karomo byari bintu bijizukuru bora bitigana. Okay. Mbiyamono asoko nyoromo eso na gutukwanira na gwatebi goro na chinsa isana ibire cyabutukutwa rwite gitari. Dana nera bwe komesa. Tiga togendera gukwane mambi yabono mwancho muligereri nindo che mugendete gwaka chisim chino mbiyamono extogo tebanga aye nutigeire kende nire buyotigere muntu bono engiti yatebire ngabanda abagotigerwe bintu bagoja bakeyumuki ini ingagete omulgerito nero mutangani nera buyakire Diana nera buyakire etiga turamuigwa nere nsoko bwakire buya wagiro ungaje mugiro zuburo muno mama mwotera we nago kimbaro cha ku Ensoko TV biya mono na intu twa koigure liyo giria ona tukobege tae kirugo kidago kire na ro bari manye ta mura go kire na asa kire na tele fa kire biya mono na ro tini na uwa aro ya bara mo di bari manye to kwa kwata na ro ngenga kiyo Anjir aku kira tiga mana kau tu aku puan aja mana tiga mana tewai kalau aku bagian mana bintang aku mana tiga mana ada kan aku berapa? Nah para boleh ada apa suami apa boleh ada nadi orang dia gente tiba aku dia apa mau bawa nama dia mau dia ada buji. Ngai bono ko kuana guru. Enggak lagi ko kuana ko mana? Omono. Mia kau ni? Biya mono. Na ako kuana guru gaji mo kuana dia una aku bari mo ka kuana di kami sama hotel Mama Stella makwani igire senyanga ubono mambia mbiya mono. No musani one ko soko bwakire. Mbiya mono. Soko bwakire. Nindoche togendete ibirengeli bya bagendete kuru Diana. Noigwete amasomo naratigaire. Amaene. Buri mumbuyo gusibona. Bwate yakiri Diana. Yibeke mbeo buna kibatia gateba yarura. Mwanchu muligereria Ensoko bwakire. Okay, isinya mo ayo kiboka liko rwanereke. Okay. Bone masoye ko edinde bachibagaita na le bakore myake vere. Ati bono lende kerabeka bako sana magosa gatoka ino mwana dia nyamba kawaida. Musika kaenda so bolenda murama abaje bakarto mujando kido bakarwani mu muroyi bakaramu biteme iyo. Enda abakira baje ukani urenda boss baje maseni kigatoro boro kigasona ndigati bono. Okay. Bone asere katiki boda boss bone kinge iburuka ine bono babaje mole mu murone boda lenge. Pole sichiseme chisinya togote. Bata gete kuru worsa kuna mada bakati bone gese gibade kigendrete. Pole chiseme chisinya. Ngubwa tutulengane yuaso bwikira numbiya mono togosaba omorembasi chinseme ekyo mate mbiya mono Ensoko ngwikira isinyo manyete muchando bwijisegi gogotora no morembe nonye nebitogo kwanira bono mbiko bagwa emese yuwe gonchorano sana asakale goteba ng'egento gyochaka lioroche lisinini gabantu bagokwanira nasobomo mate gento kende ngere muraburani umuntu ndasoye gati arengera linga insachinde gokwenta koleta liomana lakini no mwancho muligereri togendete kubwata chisimi chino gaigase studio nene mono simoenda togotoy birengera libyeino ngaki nibe liobwate mwatebire ni chisemi chiroro mwakondo tebire chena mwete chisemi no ale kago korubule mibwaye lakini biri binde byonsi mbwate neba nesani
ni biaye aiga n'ensoko TV omonchi muligere nando nyule ngiti atebanga ere tari kwanjira no kwa mali ko balezi kwa ngaki lezi sike kusiba gotebanga okobo muoro to konyara go kwetoma buna butamto gotebanga otebanga omichingo koro era gotebanga ekeromo ko ego konyoranga kwa beiro muoro igo ngatia kero montetome na abangendo chibagoteba ko yetsemi omanchito muligeria nonsia sole be aino mwana fonsi asechi skuro no ni chinga keji to gotebanga kiwango chibara wakora amatemo abo a KCSE nabo gaboroki wambarasi University inyoranga bukero muibori yakoirire gagwa maitenga abona nabo to kumanyanga kero muibori yakoire skuro igamanyitenga ainara mali yakotigeire semiri nara mali kwatigeire Diana nera biyachire rabo korora rende toibunga ne uyombire ngera likiabwate mambi yabona ale Ensoko TV TV kaigaki kayeli ogirie TV. Bwakire buya. Kayeli ogirie TV. Okay. Bwakire buya. Bwakire. Bwakire Ensoko mwete station ina ya nyora rero. Ngo tugukwana nere. Oyo mugukwana no muri isi ya Muronge. Kurunya misojo sublocation. Ya misojo giteke sublocation. Okay. Ono mbuya mokororeka na nyamisojo ndoche na ndi mbiye Ensoko ina ya nyora rero. Mbuya mogenderete pongesi na gendera igo gutumanyi mono bone igoro ye muchagara. Omanyete inche mundu tayense otatiga irende kyara baibuli mbato tigere to moyo mbato rerete. Nto yeti bagatorinda bagatonya baturire sukura sengendo batabwate igombato tigere to moyo. Ngente kenene mono muna gusiga iga nonya mogoteaga mono nya marima akeire. Ntwanyo eta se bamenyete bagatwatira bagatotebikira umuntu niga igakobera. Igobono rende na injerende muna asabana bane. Na inje nabona bwateti umuri oyo. Nkabasomya. Na aka egento twari kumanya gusiye ito yonsengi maigangiringa norocho buri mubwe sokoro. Onya isoko ete taoni ayena yengobono kuja kone tubwenere tikone burabupi. Burabupi moto tubwenere tikonya yubwene obone bubwente kutigera abana batubwaona kabaga ke. Egerende nabara ubanyare ko babakonyora. Urabonire ndo murigereria onyore ngansa chinde gwajire kurigie samba se kare nene igarende. Esamba gwachenji aliro bali onyore ligare. Inere reasonable. Umaito muntu kokole yento boronge. Egento ngote abangeri ngoko neri umuntu kabisa nande karo kwa ni kibeza jiri kwanyora watumire ekaro go change for the better. Awe ne reasonable gijo change muna wata ya baigorende na ndo manyengo burobore mubwe sokoro no genda sora agende. Umanyanga negento giye sokoro kwa transfer ke bwene tugutwara marieta bakaya abajuguru. Onyandi ya oneti kanga naye tukwanyora yento ko ni na rote bi bali okutigoro na barabu bakore boigo. Ono nade gente kenene. Ngendo tware kote yabantu mbaso kotegemea sana handout singe bintu byokoregwa. Ubori nina yengi kwa rosiri. Iribori nina nga yengi kwa rosiri. Umurai bwense ya America. Okay. Erina ribori nina nabaga ne yama yambi yamona sumu jararum yamo sese nitwe. Mbi yamono gakese birengera libyao. Diana, umurai bwense ya America, Ronald Reagan. Ari kubuliri swaliga. Utarabuli America ngi yago koreire. Ebuli ya engi wakoreire nse America. Na omugako yote birega. Ayerendo gotegemete jinda utiecho ego. Ayeki kwa roziri. Wala rendo mwana ole zguru iguru mwibuli obuliri gaki ayeki kwa roziri gusitwa njiranire. Ubo bole mubotigarete se obongo. Maene. Onde skuru osome kera gwasomire ndo chikorosi bintu byao. Diana nera bwe komesa. Because twatebekiro golera na butoko aga. Mwancho muligeli bwakira Ensoko TV. Njengoro ku Vincent. Mbiya mono Vincent. Kurwaga chise mu cha Nairobi. Mulango Mutaiga. Mulango Mutaiga ngaki abantu ba Mulango babogire. Abantu mbiya baboge Taiga. Ono neke babo. Okay. Twange birangela biya obyo mujadala.
ndiposa uja somo jadara direct. Ono kire amare mayo chigusina ara beira makebono squeeze omanyete. Ono chisokore kire ya tutigeta amare mayo maete ndo kunyara koni kiagera barabunya barabwa banyene mba one tibolemo. Kati kya yeli ogirie TV yago liko akaigoro mono. Tono rende intumbara dia togo chikoni amarimo. Gatubuli bwa marieta ito tomanya intumbara biaba. Aba intumbara biaba toko ni gendera bosio. Bona intumbara bitogo chakoni amarima chisoko nye barabu batire tukuruma gambone ti. Intona twachireke golieke gabona tuchikonia. Igobona ntro chigane chirana togo chikoimokia. Okay. Ekero koimokirera na Yesu okoro tro chikwachira kobe barimo. Baminto. Bona chibese noni obolemo mbete mpuya oni obolemo. Umaite kyogo chikokora tari oni obolemo ogendo oso echwanga ime kukorera ororo. Kukora chibese chikwabere lichara. Wachake batekererwa. Mbiya mone sebrengera libyao. Mbiya mone sebrengera libyao. Diana ne. Mbiya mono Diana ndeta kwa mesabu ndoche. Hello Soko TV Bwakire. Helen Soko TV. Ngitenga tari gukwana tindiko moigwa. Rendo mwanchito muriere na royo muro betuga saini ko kuborianga nchibono ndo chinande igongare ngare kuigwa mangana mangirero egonte binga obugima bwa change bwa onchori innocent kare kwergo teigwa ngomanyiti akaginga kanaka oniga uno mwanchito muriere wake simya otewanga ebisa isibi yako gorega ndo some orete binto Diana ne rabo kwa mesaya rora obugima bwa onchori Helen Soko TV Bwakire Soko TV Bwakire byango togo kwana nere oyo Dr. Boni Orwaiga Nairobi Kapete Patikare mbirinde Kiambu Ona njegege tonara ko tawa mare ma akeire gusi bari bako biara bapunguza kena na bana baberega mare moga akeire pi akeire one bwende twagaje kuchigo agora batoko chikobeka kwa gaje kuchigo rero uri mugwake ayoro jo monta kwa gaje ke sona kyamanya kuitera manje kuchikwa abande arabo nayo tawali batigire amari rende akanyora ari kire gasi obisi buraniga rwa jiro obisi tari akanyora bwa tari simiri na kunya guskirori gabon tari nacha nae mi amor sara se quieren que dizi mi gota akanya guskirori ga sana nyakitari kero kwenda tari nacha nae bona kunya guskirori ga ngorong tari nacha nae kyana abutwa nae kinabwa kama jebaro na jejire birega actually tigo model gari bidobia Diana ro daire moye gbo njena gani njena bwa to gire kurwabo ngagero montali ge bidobia ye abat baraka kali bidobia kora bani na kali bidobia ino kora go chiari abataba chikuri bidobia bo bamit Diana masimia mane amazimia mane tu ai boro Diana tikara abia sabato wako uje chinarura tena tera mapema tatana ntatinga umaite Diana squeeze bug mabonjo le dikore ndika turabwate simema gotebi Soko TV Bwakire Bwakire bunya ngoto kwana nere yonjoji omanyo kwana nere korwa Kiambu tata binge kerengere kyao George Momanyi kwana ngo George Momanyi ekerengere kyano mase amtayo sebarari mbara igwegende tuwabwate ni uro ya Will nero yonse yes Will umanyete kwanza before utarata ke Will ili atatu minu sinna na Bible bao ebuli ayendi kuararo silitangani kai enche nanje kono ndo kwatebire naye ko ikore boli nganki kuararo sili
aje kare boli ngaya kikwara ro sititanga nicho kutigera abawo takorengere ringa ngitato mina kutigere te mamu mino ya boli baba kutigere to tararo sikiao naye abana bawo batebi etome na inu mocho ko inyo abana baino bacheko morangi abana baino bakorange mwana bono tokorie binde bitokore pia badaba gochara bachake ense abatero ndoli gukora ekiagera ko batigerera tole lakini ntoko bawatinga na bitoka totigerete apana nabo etome barohie byabo kerongo choko batigera nere na bwate nariyo botaka boko era lakini wana korengera rimbi tata ko chaje ko siranje nte mama ng'ombe hapana achitume ezukuru asome kama isengana nero bweligeria okay yes Gen Z ora abateba maro kiwe bintu mapema bese bire babikorera imirimo babikure ko cyarenya bikorera ko rigere beti bamanye byara mu manya byose byari kakiye nende yarandenga karamu boli na ki erenki arojiri kelinko ranganero rojiri kelikweli se como tigere kiamente na kelikiai abateba no bogo komunga jakire ko tutapare kibo aye omoraya Loro chapa tajiri ababange ndugu yangu nabakongu sana se bintu byabo nakyo zange karo bakule bago chabana kolete gwiringa niliandikia fulani na fulani alafu lakini baraba kokosana bona tu bali abantu masikini kwanza tu ndugu atiketi kyanga kikwa atiketi okay masikini atayo tu arangeni atiketi kotatikeke ndokoro na kiyo anybody etome umwana some eligeria tali akara kole sukuru asa tali karazanyo olegazi apana kasi ni mingi alime ama achitume sanera lete ngombachi vegali ndebo mwana ngo kama metane molieri ngai wanda iba noru mwago minto nanda te konyo kiambunde kiambu biya mono eso kom biya bwate tab are buya era wero na ne baligere tingaka biya mono ndu twa ko yure ka biya kabisa biya kabisa Diana mategento narigereire ekento kire naro lire bono igo mugago yukwana ngapana inje nonde na inja apana gento ngeyo bono tokoba lakini gento na igura sekiro murigiri agoteba Totigali kwanza nimanye tegento tata goteba inje tigoteba mutigari jenzi na ndinche bona na ati tigotinga tata na kiante betu kwanza ntarate yo murigereria buna mwatebire buna gwatebire murigereria ito tata na kiante beti kero nari gukina maite kisemi chingo kwa tata na ndigerita kalimu abantebeti lakini kisemi chingo kwa umanye na chingo etebuna inheritance yane no rumwandu kisemi chiane umwana one Diana kende skule bwatebya abantebeti igo no ekero kurigereria murigereria yekera kwarera kisemi ni maitenga a point yeri nereyo oyo ndotebire amari makeire gusi keya ni abana na mokea ni abana metonye bwakeire okay agoteba macha kwenda mwajirani Diana garango ligere tini birangere byao njenta nabonda nganya bono gurwa gwistwale ngalo ono isenye njunata tekotanga abana baba toliye binde bitukore watebire ngalende ngwate tulibya bona abatei baliki nje bono tigatopage tubali kere bintu bapema baroche tubarangirie mesa nawe bali kirasisa to twati bini byao binde bine byao mwanju muligereri bali kirasi be babugate karatasi yete to dedi maboko Diana David ya beligeri jina David buna lirio mwana iboruga obegerere taito didio ra mo bless nero ya kwanju to muligeria jina David buna yo to iwayo muligeria jina David libako iboruga etaito didio barute rwali Soko TV Soko TV bwakire bwakire biya ngakiyoko tdai ngamarie tawo na sokorwa ngor kwa jo ndega Kiambu ndega Kiambu ngoro ku John kerengere kyangere keke John ina ngata rende vandasa mevindo ya de mwaka ebiwo jia kuleta maiga amaene okay totegerete na totegerete ebiwo jia kuleta maiga ndio zangu tuma tena kilia
rigetigwe. Mbia bono sana. John. Ngeterie tayo ile rikoro ku John. Ngeterie tayo aho ile rikoro ku John. John. Na inje ngai ku ile tayo na Innocent. Kyo wangira ndo abante bintu byabo. Buna bayiboruga etaito ndidi ba alijire so ime ba likero. Mbiro raba yabone society yeyu. Oba ndi no buri mugwabo. Buri buri sokoro. Lakini video ligesti na botaba video aya yo boinje bwagire gete sokoro rero ya ligeti usokoro mna ko bahatero lakini soko ebibye sokoro mwatabire tuwanjira ne baye lakini ebya wo ligeti ngito gete ko rero mu no buwa ko da sokoro ya gete rero no buwa ebu ari ka gotikera usengo ajirento kai mwajiri bakajirento mwa tirende jino ko bagera jirumu Chirento ejonye ko gaje de jirumu isano nemo no kora mu bagira isato na yo tigare na isato ya ejurte ba bor maruta kurigi bo no tange bakra bari to karna irupia biya mona sekera ngele kya John biya mona gasogoto bwa tukurichisa mochi ya Kiambu jena atebire Diana ona change aye wate abo mwaka na batebeti okubiye komuki oligie bintu bya mapema ncharo na ntebe na gotebeti na ndo ganchira nabo nabunde nabona nchira ni pema yinga chebono naja naja nakana na iboruga ayibuga tezimi nje ganda takoteba buda iboruga taito did oboere manjito onye kende kiare ngoro kwa mwiri mwanjo muligelia soko bwakire hello soko bwakire Hello? Aiga na soko boy. Soko ni polwete apato. Tade. Tewango ngajibuga kire. Ni polwete dingo njiro mwaka. Mbiya mono mwago minto mbiya mono. Ngoro fuelita Yusuf mugare. Mwago minto Yusuf. Mwaka kuru atiriba. Okay. Kwani Diana ande moyo. Egarongo yuri dane mungu ngatayana no muiri guchi ima tika manya kujana kidi kinko ba ninge manya oyo no muiri ogo ayo bune ngora ya gotethi na boiko no muiri ogo Diana no kuba Diana ngajira gwete kurwa tumanya kwana yande kala to tevi kwanza karangere kya wangu irande namba ya wangu tevi sawa irande namba mama ndama kana ya mali Magana ya bari ngo tigeira mari jara rorira abantu rwete kugutejaria rorira abantu batigeira mari mejando ere menene kubwa bari batatigeira mari ndeke no gukia na abana bari otigai abana bari kwanya oriro manyana ngikwa batigeira kinge ndeke ndo abantu batora batikete tuatigere tuatarimo Murana tari mugari no kugutigera abana rero kwa manyanga abana na kirimba tigere tikeno no go sumwe to ati ka no ne jae wa batigera no kwa batigera ndo kaino daka abwa tigere ngo batigera kinje mura ngori ye bintu biyo tigeru ndi aye Joseph gaki ebintu ayengete kwa tigere tukwata irende no tigera kare mudaribo Ewe mwana waka wetu ruwe sokuru mwagwa ni kategerete ko bambia embuya nakina abuno ntegete turabera nje bono ndese meyende akabere sokoro agatotigera taribo nande bune kare gusima litati wanyore liete lilia sokoro nyano nyango lia rengelia taru mujiwabu nyango mwenzi twagotigere bakelieta aye ubwo waje tukanyora ukagaja jinyumba je ojo gokombo ngiutago bagero mumuro ya tarakina igajiru musato mumura nabo abayirinde by'amazi ne byabana ne byabo no tamo wage ndege garo kwa gusene wiyuri ne byabana bari baro ngoli kamole chigwili by the bantu ngoli kabale chigwili gose bintu biko je byumera nuko byachago bwatigwa byalenga no otali gidi wi otiango tege garo kwa tamari ngabera to Ike wiri ko te bana kiga yo sigete amaro otike to like wi ya bantri mo jaba kongana nano ya ba kongana bante ye bichiko kongana abeske barumba gani ndikwagwa
ndio kwa ete bari bagacherete. Okay. Yana bateni sirie mona roja wana ke bitingo mbage bitiri nyingi hasike tega. To monya ine sirie ro na tegere. O banyora ekaro mwago yo manyana arwarite. Aba mwana wale kwa andebi nga mwago ya daru kwa tojo amaria paka ngumingale. No. Aka kwa kiro soko sawero mangama koi. Agumbo bisani. Ese ya chenji. Ella wantu batike ko liyo gore mu mondo ko tinu we soko na wo tene ni kwanyera marwa. Nanu ma to kono ngi soko nge sigi we tise ja ba kitu waria. Baje to gore mu we soko. Boro we soko atikiri timbali kutakabwa oniwa. Yo te gajuri wow woro. Ugi ga ga ndo rikyo bwao. Ogote bunga karugi ga orikyo bwao. Biya mono gaki Joseph. Biya mono Joseph gaki twaraga mbire naye Diana na igure nkwataka kumanya saruete Diana. Otebi Joseph nande na driver ngare omotebi ngaise inegerete na bora nyore kabwete litoka kuruseri busia korentere bochago sino ne chikomoni biya mono mwako minto biya mono sana na sabira ama bora so korangeria boria ngo no tole town ya Azina Towers ange na utalile ni aiga ange na Anniversary Towers Etoro Azina Towers. Basi tukuligeza za barede no jimbi mogerre. Biya mono na nya sa kuleni. Biya mono. Asante sana. Naroli Diana bantu ba mintu batete komanye stoberete. Na nde egento tete goteba. Ntoli ne Azina Trade Center nero na Azina Towers nero. Etora Azina Towers se lirongo lya gatana limo 60 floor. Nabo gocha no abisi itere na ande no studiere nabo komirana na bali bawo konya nyene litangazo lyokora lyobwato muntu uralire nabo gototebya lyokoinyoria byombe buna bire Nairobi nabo gotoinyoria no bwate gento getotete gote yabantu gusine byasara byo skuru yawe nyagitali yawe tete gochaki company yawe yoborendi nabo gochichaga igobeke litangazo lya gasenchira yobwikira nande igenteke mongeli ngenzo kero umanya igenge kera kwali bekiro yacherire meganda nindoche oyo minto AI tata to ndo mutumo kodayana ndocho minto koruku AI o minto go se AI o mwana ni kwa yote skali on mwanjo muri litoko ira ningwa tebingi AI antebiri ndo mutumo Nensoko TV Oboroso bumugusi amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kwa kunyaretera abuna atekire ego chakra ime rugongo rwa gusi ego ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira litko olia chuma ensaye moya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Ensoko TV Oboroso Womagusi Kwarasire ansa maegelio yomonwa atabwati ebikoro noganetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga borabu Technical Training Institute nigo tokwegelia ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochio kebirigo county ya Nyamira asamange twakere simi ase namba 0746211764 Bose torikere email gwetera borabu tti@gmail.com
Borabu Technical Institute, technical skills for development. Oyo n'umucakano w'umucakano ime ya Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritukuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Nsoko TV elietaliane Ishmael Mogere. Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobokoreri buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobo incholeria. Ligurito neliokokera nigoto kobera ekero kuagulire. Nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati yomucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakere simi ase namba 0700259909. Kurumucho mano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra Nsoko TV koigeka chingenjo chomugusi. Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Wanchu muligeli bwa Nsoko TV buna twagotebi nige samye kyomo elio kyumurubeli twagotebi ekirugo kyo twakobekera waikaransire biya wakwanire twaigure mambi yabon je Innocent Onyango natebe bintu biri twarosiri tonakobekera abana jitaito did mapema ali ese jibebiso no mate bebiso babegeru ese jibebiso ba mapema bintu byabo begajere je nanjira ni na generation Z yakotebe bintu byabo rokibwe barolesi bakobire buchya aigando choyo makobolinga Morning Diana and Innocent, you have tabled a good conversation tigandara so mekeruli. As regards a will, it's not bad to leave behind your wealth to your children, but also you are required to look for your own to add on that. And I'm asking if it's good to lease the land of our fathers. Nere buya wakombo yobolemo bugo muiboli boli gwatigere tukonia. Asagoteba na asabira mabira sokolike birengere biyane ntali gukwane lietaliane yagoteba kurugu Jared kuruchinse moji ya Kitengela mbuya mono kuruwa sichinse mechi ya Kitengela nindoche oyo mukuru kunga Gilibati gotoka kuruchinse mochi elibate kale goteba iga. Diana, are you prepared? No kolete mirubeli mirunge miya iga ntarasomi ngani. I'm always prepared. Okay. Jina nako bati ma prepared uri mwanchito muligere. Gilbati engana ya oboreti Diana na motebi. Ngana keyo. Diana. Yana skibira me umeolewa ama bado. Diana umeolewa ama bado. Ndio ngora ira deli jinga kichinde. Oyo taite gosune kegi. Gilbert ya emotions, ni emotions Diana. Diana. Gilbert namba yana kwa nda chindiri nkoli tu arofa. Kote bya mangana abunari. Ayo mwanchu muri Nsoko TV muri Nsoko bwakire oyaro tolike. Hello. Nandu tu adabile hello. Vincent.
tuatabile hello Vincent Nyangalesi agateba hello na indu tuatabile hello nindo chega iga yondo gateba nga nchebire birengel byane kirande Dennis agateba mbya mono ningenda tekoligereria omurobelio agateba gwikaga chuba rende ko kwatumire na botokoligereria asenchire yaben mwete nchekera muna gwateba onye gwateba hello nerongo kwana hello namba yesimi tokoleria iga Diana ngange toli gukora 0788 66 tatebe tikende gateba hello na ateba na inje hello na mwiraneli ensoko guru watu atebire hello kibati meeting akobori inja akobori ngakina iraniriri bori erio nje na atebe ega ya gwa kwanira ebintu monta igwete muronga gobori bintu byaye waja gore nerbu no tagete je ayagilbat musani one iswali elinje ngolira ne ya lakini kuna batema Gilbert oboli biya igatigati yo mjadala oboli biya sana wanchu muligeliga gane Nsoko TV murobeli Nsoko bwakire njenge ndate gotebe kera abana bayiboyiru babekero chitaito did kera abana bayiboyiru bayibungo byechiga kera abana bayiboyiru bayibungo byokolenda jinyumba jiri chiabo jibaji komenya babekeru ali mesa iguru tali amauga ukana gokobunga mauga Diana goteba kiru muntako ngichingo koro chiai kebati kuru muina ali agateba abantu bakongichingo koro jenzi agateba innocent yore burungabu toye wibungo byechigali mapema kenda nje tigana agate yumurigereria ali mono aborokigwa mtia kwanira abasae jenzi buna naigura abaibori habaitoga iga apana abaibori ababatogoteba nga akerongo kwa mariaya ayenkyo bwate ayengiore na kerokyo ochikomenterani okay Tochine bikonguska bikari raisi bili raisi ni maje tengali tukoli yale ro gondese ense mili yabanyakene gesa kugego kina bono ikigeta eteke gwibungu byechigali kyoro kigwe ngakie starter yetinge gwakwa ndo manye bakubwatie buku ebuku bakotebanga generations to come abali bona bukwanira abao tali abane bagoteba omuiboli iye guchakira kurwase sokoro sokoreye omuiboli arosie ebintu bakaba achokororia bagocha kuri kabono nebukuru lakini Diana tendara kubuli madam ulitu alengenere last week guys madam which besa agatotebi yiga ama mocho togo kora manene innocent akandigeria sama iso moko bange budget mwebise tari bungunyu mutari kurangiria abana mubabeko oro bamanye ngi budget yako bono mwana ochaka unarete kuna gusabye bintu nero ore bintu bigosabu mapema mbiya kendabu abantu baye gwibungu byo bagache lakini abana se budget ngese budget no mungina no budget nere koleta mali kai mali nigo abana mpaka ne irigo minute ni short baba no enekera baibuli bakoro se budget baya kamshara abana bale emyaka 5 emyaka 5 lirikare twakabikiro koboko iga mayakorekana gusinogende school asama tukarero mwana we myaka 5 agote bikorange minda ende guchinsa etuka ndara akora shopping nero gendo gura chi popcorn orete bintu byaye ebibanje tekuri abantu aba rocho kwabegeiri bamanyire bakora shopping taito didi mobekerere mesa iguru omotebi ene yawo omochito murigeria byakongire aroti gangetome urita tande mapema namba yesimi tutati kubugata chisimi sato chioka 0788666663 Diana na batebi gento gete mungwano yogoruku AI saikeire nabondoche mbwate se michindi murange ngakingo tirinere karata tebingo akiako gosera tumaye komanyoma itento koira bukombe turamye aya goda gelino ze dubia na tobwati ba ya ne ndubi jenendo adi agoru reiga o mayango genduri kora igagateba igonda se ebisinga bya Qatar ndigeretyo murobeli age muntu twaregerera karati gango bo inchungora so mange message yuya ndarage chigwa
Chiraga jati gukare. Birengera ringa ndate kuna goligi. Mwacho mutikatura oyere ko kwana tule geskia. Mwacho muligeria soko bwakire. Nga kiokoro kuna ande nga yoberete mambi yabona. Hello, soko bwakire. Kaki ke yeliogi gore garime. Hello. Tweguru muziki buna gwata getutu muziki twayo iguru. Agote bangakero gwakire simi wakeiriogi. Ya sore na bira benegali. Twaiguanana. Gakirire iguru nonya naye bwie koma nyene tukunyara kuigwa umuntu uri ukwana. Bono Soma ngo uchumbe yuri yakabere kya. Bono nko muri. Chise mingenda takoligia. Na ande taligeti yani. Kebati. Onte binga kingo tiri. Nga kinkokora no mungwano yo kingenda takoligia. Karate aye. Ngo tiri ndene mwancho muri ya soko bwakire. Ga anda butoire. Tiga go flash yaka akaba minto go chaga igatukwane. Aligetelie taliana na enke agachakiri a name of a person Nsoko bwakire. Hello Nsoko bwakire. Hello ngaki Nsoko bwakire. Njenja zimoito ko Nyabitiro. Nyabitiro. Biya mona Taito titi kwena kumonda bekero ko. Igo bo exe bona mami nanjira maje mbekete kombe kana konywe Ochiri. Akora. Magara duduli bwate magara mami. Ko. Taito didia sama koko. Kai, ngagitu na kona kubuta ni vinti. Innocent yo kana ukanji taito didia yo. Ebe kuko. Akinto yetu bakani. Inge kyonkeyo. Jeta tukora tabia Wato gajiri buna wato gete. Mone segie teli chikoera buna kwara ngerati. Wato gajiri buna wato gete lakini mwanchu muligeli tonde teko kwanere iguru yeni ibe litoko abana baitu. Dayana agoteba kiru munteli gelinje na tabire biribiro oro bara ayo mapema biro ibara abana biro. Mapema mbia. Bana kuna kubutaga ali bana kuna kusumbuka. Bwakire nsoko bwakire. Nsoko bwakire. Jackson yamba na korole tugi? Ege tugi county kiere. Jackson. Yamira county. Biya mono kia yeli yogirie TV rende ga kitumanye kuigwana biya. Nege tugi county? Yamira. Bwana je ndomateba omwana ka beiro manne gero mondi ayi wese ayi wese ayi abegererwe meza igoro. Okay, biya mono mwana minto. Tumangana mangenda taketi. Ne will pa nonye ne jigwili zitoko ni. Ndibane mwachaka kontuma. Bono Matebe ntikarenche buyeka. Ya ntungeta ayegwateba tiku okoromuki. Ngoromuki. Ikisongoro ka akoro muki na tato akoro muki. Musikengwa kwali sobo. Katibe ya 2010 ne babege toro. Lakini njira na arorire tukatagete mangana. Ngakiyo jigwebo riri bitata bire katiba. Ile kati muzigo ntokuwa na igoro ye aba subati kwa jora lakini ande tali ichiko chiko torana lakini rende ntitiganga ndana kina tebe tuge tangani imbo mongaini. Okay no abuna ata getobera ntibon ndita Jackson korwa se SME getugi matege tugi ya jako kwa be county ya toka ime nyamira Jackson na no muntu muya wateba ebintu abantu babekira maboko kababe iraba nene bantu bantu bali buna wateba nga kabaraba ke Innocent ya gateba mbuga tete korwa maraba ni gongo saba tararu go saba kwaye abasaye beso kibabwa tekura tonyore chanchi chachigaki nara igo gotebya abasaye beso kibabwa techikura eli banyale ko bakonyora rende oburayi bwense ya Kenya aiga mwancho muligeli gento kelingo teba ni go bono rende ngale ko tebinga tutu atebire gento gekuru kwa kubeka chitaito DDMS igoro mapema mbiya will nero ye deposit mate chi will chiande chaberes deposit we kero somo wakiri era maboko y'abana Innocent rero ya ngete ngokora toro murubiri nje tindasalia ya tindasalia rero natebiri yayo kwiguro uyo ndateba naki murigeli utatebanga kero babeira banene lakini ayo wateba kabacha iga eka kwa meza ndo byabo nkyo kubanyole
bintu bya Ako kina kama tinga wate mto bya ikolende na chikoligia tachiti korara tachiti kusuma tigana le ebintu amachikoligia binda mentrene abana bachikusundo ke kirasimo mwanjito muligereria basundo ke kirasimo bako igora maiso kabisa bamanye bintu ngati comment kwanza arengera timna kuchikukioni kwenda YouTube how to sell land. Okay. Steps to follow. How to YouTube. Sell how to sell land. Aki. Diana atate kumbuka bono kaigando chekera bago ikera bachi kubuga steps choko how to sell land akite ko nyale kana chita ito did chibe kwemesa iguru. Diana ndo chichinsa chiachire. Muligereria byamona sokoto esiko. Mwatoligereri kurumambia. Chinsa 12 chia mambia na ande twatebire ntu chinga kichinde to ko ali baga gwikaransa ga igama igese TV yaitu njiro gwikaransa oro no kolete kerengera likiao twanyara ko batogo tegerera na ande twagesika na bongo tukana mocha na sabira mabira Diana chitinda mocheraro AI kulikilie taliane ne nugutenge na magosa manene ndangeli duvia namba ugosa manene nduvyo maitini chairia nduvyo ni maikule bano bate nduvya kurangeli Diana endubi na magosa manene katali yegwachiete tungumanya indundi kwarueta bijamo naso gutolikereria AI kebati bijamo sana so gutobekera chisimia sembeo na kwali baga umuligererio itogokwana na intu esema Innocent katogokora nanjire nsome tu uchumbe ibere cyoka cyaye gukwana rigorio oboremo atebajeria kerbo Innocent ya yapi injena Diana ndemo twakanire kabisa amangana ayo injejeria nigo nkorigie nibo I invest education to my children basome bachokorigie byabo Diana injenae komo bona boko genderera. Okay. Indo che kera montagne olire ababugatani baye gako babeka boronge chene igo mwako minto kurwa sema ya getunu oteba abantu babekira ibintu byabo maboko mwana minto toldi oteba abantu baye ibintu bya mapema bana kwirobeli kebati ne rotaru musimamo biya lakini ndende ntwacha twarole indicator ya yale bateba nga binde binawo bwana taminyole rubike binde biganye chinga kichinde twabelire naye kuru chinsa 12 cha mambia chili Italian Innocent Onyango kwane ndasali enjo mwanchito muligiria tikangwa kirenga mbuya mona soko chori gitaseni gitu gen soko TV ko bigitaseni kiago na beyemo mbuya mona soko gena utubwati ya semtandao yetu ya Facebook, Instagram na bego TikTok na YouTube na bego mbuya mona soko ngenda gwake simi na gutuma ujumbe yago ne maitenga ji ujumbe nchiro tutanyara togo soma na bego chisimi nchiro tutanyara tokubwata burando chimugasa kubwaka kurendesa guriye biro mwanchito muligiria tumerene ankyo na ndichinga kibuni chiga tunyare togusanga masemo bye bye omanchito muliginya sabe na iri tukuri rero iri tirene mra butambe Diana ndemo Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi onye kubwa teri bolyo obosemi